Saudara pendengar, kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa kepada kami dari grup Lenong Sinar Terang yang dipimpin langsung oleh Bapak Asmat Sofian yang beralamat Kampung Selembaran, Rawalindu. Kampung Selembaran, Rawalindu, Gang Geledek, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Saibul Hajat sekeluarga yang mana telah sudi kiranya mengundang kami untuk menghibur Bapak Saibul Hajat sekeluarga beserta para tamu undangannya. Pada malam hari ini kami telah bersepakat bersama saudara kami akan membawakan sebuah cerita yang berjudul Pertarungan Kepala Kuli Tanjung Priuk. Pertarungan Kepala Kuli Tanjung Priuk. Cerita ini lucu, seru, tegang, sadis, melemparkan di mana pentas yang telah kami tampilkan. Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir dengan sebuah cerita Pertarungan Kepala Kuli Tanjung Priuk. Selamat menyaksikan. Baru keluar dari rumahnya. Gede ambek nih si Arjun orangnya. Waduh, gede ambek. Kenapa gua bilang gede ambek ketawa ketiwi lu? Ngomong. Apaan lu ngeliatin gua lu? Emang lu. Gua baru keluar pelatat, pelotot. Ada yang lucu emang gua keluar? Bako. Lo nggak tahu gua jagoan? Emang lu. Dan sampai gua gambar pindah agama sama gua. Gambar pindah agama. Macem-macem sama gua lo. Gua lupa dok. Golok gua harus dipanggil namanya. Oh, harus dipanggil ya? Golok gua ada namanya. Namanya siapa? Nama golok gua? Iya. Si Jablay. Jablay. Jablay golok gua. Jablay, masuk ya. Waduh. Golok namanya si Jablay. Si Jablay baru masuk dia. Ini Kermo. Itu siapa namanya? Kermo. Pusing. Pusing malam ini kepala gua, Dok. Wah, jagoan pusing. Pusing kepala gua, mikirin calon mertua gua. Emang punya calon mertua? Waduh. Waduh, iya. Oh iya benar, hadiahnya. Coba gua intai dulu nih. Waduh, intai dulu. Ini rokok, gua lihat kirain gua sebungkus. Iya. Pas gua buka, buset. Buset, 2 batang doang. Gak apa-apa, Dok. Iya. Namanya pemberian dari saudara. Iya benar. Tetap kita ucapin terima kasih dari PKLB. Ini ada hadiahnya, Dok, kata dia, Dok. Hadiahnya apa tuh? Wah, duit dok. Betul. Harapan gede nih gua nih. 20.000 tak berapa ini? Lumayan 200.000. Mana 200.000 lu? Itu. 2.000 PA. Nih nambahin tukang promo. 200.000 hilang. Ini mah buat beli air minum doang gua 2.000. Nggak apa-apa yuk. Ucapin terima kasih dari kawan. Iya. Kantongin dulu. Apa yang ngeliatin lu pijai lu? Mau lu rokok? No rokok bohong lu isap no. Dia malah rokok mah nggak doyan. Pusing kepala gua malam ini dok. Pusing kenapa emang? Sama calon mertua gua. Emang punya calon mertua? Punya gua orang Jawa. Oh, tukang bakso. Kepala lu tukang bakso. Biasanya mah tukang bakso kan orang Jawa. Calon mertua gua dagang emang bener. Iya. Dagang lato-lato cuman. Itu kenapa? Lato lah apa? Udah puyeng kalau gua asal dia dagang juga. Oh. Gua puyengnya bukan masalah itu. Kenapa tuh? Gua pusing sama calon mertua gua karena dia ngomongin gua terus. Ngomongin baik emang gak apa-apa. Ngomongnya begini dok, kata dia dok. Mana coba? Nyosot, Apanya sih mendem itu? Oh, apanya kali yang mendem? Bohong. Iya, ini belum si Arjun tengok pandai kawan mukir pendapat selagu-lagu. Pendapat tidak kurang sesuatu. Baik, sambar pendek baik. Hebat mah nggak ngomong. Kapiting menyapit kerang-kerang dicapit di lubang batu ambil lubang di tengah muara berangkat ke Serang tengok rumah tangga. Di malam sobat pasang kuping biar terang. Saya numpang bicara kalau ada salah mohon dimaaf orang semua. Buang apa? Mat Ceplek asli anak dari Serang Banten. Tahu lo serapat? Tahu. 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 Ono dekat Pondok Serut. Torek lo Serang Banten dekat Pondok Serut. Serang lewat perikit ke depan. Lewat mana? Tuh. Waduh, kopi. Waduh. Purkami. CS dong. Iya. Kawan kita. Satu komando. Betul. Iya. Oh. Oh, ntar lagi nganterin nambah. Oh. Iya. Kawan dulu, makasih Bang, ini lagi bicara dulu. Kawan banyak dok di Pondok Kacang Timur. Dok. Saudara yang pesta Bapak Haji Kimin. Iya. Orang bijak dok Pak Haji Kimin. Sama Bu Haji Muim. Istrinya orang bijak juga. Iya. Ntar lagi nganterin dok, udah nyiapin buat mat kiplek. Oh, nganterin duit. Ah, udah nganterin, ntar lagi gak Pak Haji Kimin. Nganterin rokok. Nganterin bangku sama bensin mau dibakar. Orang tua ada dok yang punya nerokok. Oh, bener. Bang Idris. Waduh. Jisoka. Bang Idris, orang Kamal tuh. Ada juga nih. Oh, mantap. Bang Sahrul. Sahrul Gunawan. Iya. Waduh. Kasihan dia. Merokok dulu, merokok dulu. Iya. Waduh. Benar, benar. Satu komando di panas dulu. Waduh, teman banyak Bang Idris, Bang Sahrul ngasih rokok si batang isep pemberian teman medok. Hebat nih rokok dok. Ini rokok baru yang ada kapasnya dok. Kalau gua biasa ngerokok yang ada kapasnya. Lu mau rokok yang ada kapasnya? Lu mau tukang keromong yang ada kapasnya rokok? Mau. Mau? No, pocong isep kali jadi kunting anak. Pengen rokok yang ada kapasnya. Rokok baru yang mereknya Onion, mau lo? Onion? Doyan dia mah. Doyan dia? Ya. Yang inion bool. Iya, rokok baru tuh ada mereknya bool. Doyan dia mah. Doyan lo? Iya. Iya, demen doyan aja dok dok. Iya, ucapin dulu dari Bang Idris apa Bang Sahrul, ini rokok bikin lama bikin pedas ini. Waduh, jangan-jangan ada minyak anginnya ini. Cilaka ini. Ini buat lu nih. Orang bikin dalam bikin pedas. Bukan pedas sama mentol itu minyak angin. Yo si Sahrul. PKLB kawan dok. Oh, iya. Pak Haji Ali, orang bijak yang punya cengkareng. Ada. Ada. Kawan ada. Dari yang punya pinang, yang punya sinar modern. Siapa itu? Bang Iwan. Oh, Bang Iwan. Oh, lagi ngeliatin. Oh, dia nganterin. Oh, udah pasti. Iya, mana nih Pak Haji? Haji. Kawan mau banyak bener rokok belum sebatang acan-acan. Iya. Iya, emang begitulah banyak kawan main ini. Oh. Waduh. Ah. Oh, benar. Waduh. Oh ya, pengantin duk. Oh. Benar. Waduh. Hah? Neng Dinda. Tuh. Asal kenal istrinya 400.000 dikasih gua dok. Neng Dinda. Iya. Awan benar. Iya, Bang Ibnu mau udah punya gelar Demang. Gelarnya kalau nggak salah tadi Eskom apa itu? Iya, kalau gua mah Espakom. Makasih Bang Ibnu ya, kedua mempelai sama Neng Dinda. Didoain sama Bang Ceplek semoga menjadi rumah tangga yang sakinah, mawadah serta warohmah. Ngerti itu. Biar sehat badannya, cepet-cepet dikasih mau-mauan. Oh, iya. Ya Bang Ibnu ya. Mertua ada itu mertua. Pak Haji. Iya, tinggal Pak Haji Kimin ini. Iya. Tinggal belum nganterin. Iya, yang namanya Mat Ceplek guyon humor udah pekerjaannya. Ucapin teman-teman yang udah ikutan berpartisipasi. Partisipasi. Yang ini yang kerjasama. Partisipasi. Partisipasi. Artis ya, dah. Ya. Yang penting gua mah ada sinya. Sebelum berangkat tengok pimpinan tunggu pandekawan si Arjun Namai mau kedor bumi lempar kepala bagaimana mesti. Emang lagi kurang sehat ini. Uyak ayuk aja pugu. Iya, saking saudara yang pesta Pak Haji Kimin. Iya, lagi lemes sebenarnya. Ma besok udah pindah lagi di Bogor. Ah, berangkat tuh kagak. Iya, baik. Cukup sekedar buka langkah. Ini hari tunggu pada kawan siapa yang sampai. Sampai di rumah si Ceplek. Lek, keluar lu, kawan lu. Ya. Lek, gua sampai. Thank you. Jangan lari loh. Kalau pengen ke rumah sakit insana insani loh. Rumah sakit insana insani. Itu yang di Cipono kesono dikit. Insana insani. Lu kira bodeksing insana insani. Yang penting gua mah ada ninya. Nih, nah, nih, nah, nih lu. Lu. Dua. Emang siapa lu kata? Waduh. Ini anak bikin galak aja sekarang. Sama temen sendiri lu. Dok, baru punya pacar 3, dia anak bikin galak aja. Woi. Bego. Bininya mah kecil, Dok. Sama temen coba cabut golok lu. Lah. Nggak boleh sama temen mah. Nyobain golok gua sedikit aja. Nyobain. Kalau temen kakinya putus lu. Bawa ke rumah sakit. Emang ada duit lu? Lah, ntar panggilan nenong gitu gua pakai ke rumah sakit. Goblok lu. Tuh kawan gua banyak tuh. Mana? Tuh Purkabi. No. RMD no. RMD. Lu lagi mesem aja no. Senyum. Ada Bunda Mora no Bang Kutil. Oh ada. Oh ada Pak Haji Ali no. Yang komunitas PKB, PKB tak PKB. Dikit lagi lu mau dibawain. Lu mau dibawain? Apa itu? Lu mau dibawain dikit lagi. Sama Pak Haji Kimin? Iya. Emang gua lagi reparut lagi dibawain. Mau dibawain ke kurung batang lu. Gila kan dok, Pak Haji Kimin ngebawain kurung batang buat gua. Lah, kalau misal kata Pak Haji Kimin ngebawain kurung batang kan buat gua. Ya. Yang di dalam kurung batang lu. Si Ahmad itu, yang gua keluar malah ngebagiin rokok dia. Si Acip yang ngebagi rokok lu yang berubah kerokok. Ini sekarang begini Jun. Ya. Datang ke rumah tangga gua. Ya. Bukannya kopi, makanan, rokok, malah kepelan yang lu bawa atau nih yang lu sampaikan terhadap gua. Lu mau rokok? Lah iya. Nah, si Acip lagi ngebagiin no. Dia itu mau ngebagiin utang kontrol, mau tukang suling. 2 batang lu mau ngebagiin gua. Bego lu. Lu bisa jalan nggak? Bisa, kalau gua lumpuh gua nggak nyampe di mari, Ajong. Lah kan lu PA amat lu. Ya, kita kan mau keluar. Lah iya. Kita mau ke rumah Bang Bos ya? Ketemu Bang Bos ya kita hari ini. Mau ketemu Bang Bos ya kan? Gua dengar deh di Tanjung Priok sedang ramai. Tuh, rokok tuh. Bang Mia. Dulu begini doang gua tanya, 4 batang Jun. Ini lu 2 batang. Dikit amat. Ya temen namanya. Tuh, dibagi lagi. Mandor Acong. Siap. 86. 86. Ini ada penasaran ini. Mantap. Enak. Mandor Acong. Mandor Acong. Teman kita. Teman kita. PKLB. PKLB. 86. 86. Dulu ada petasannya enggak? Enak nih rokok. Enak. Dor, makasih Dor ya. PKLB siap. Le. Ya. Gua dengar-dengar kalau kita ke rumah Bang Bose, nah, harus pinter jalan. Pinter jalan. Sebelum kita berangkat, lo mau gua ajarin jalan. Lah terus? Sini lo. Aduh, anak gua aja gua ajarin jalan, jalan sendiri. Masa gua bapaknya udah ajarin melu? Gua nih mantan polisi. Waduh. Jadi gua udah pinter jalan, jalan bagaimana gua udah tahu. Mantan polisi loh. Iya. Ayo. Siap. Goyo. Atau gelupak kelepoknya bobokongmu pada rengat. Disuruh siap bukannya siap lu. Gimana jalannya? Mau jalan apa lu? Atuh mau jalan menuju ke rumah Bang Bose. Jalan tinggal jalan, apa susahnya bego? Atuh tadi lu nyuruh gua buat jalan. Ini anak sesaparan kali. Ini gua PA dia geblek nih. Udah lu, jalan aja. Udah, kita berangkat. Ayo kita berangkat. Ayo. Ayo. Makasih, Bang. Atau Manu Acong ya. Pur kali. Ayo, kita berangkat. 86. Siapa yang ngomongin gua itu? Apa? Siapa yang ngatain gua tadi? Ngatain apa emang? Itu orang pada ngatain gua. Ngatain apa emang? Siapa tuh baru keluar mukanya kayak setan? Bola. Sembarangan aja. Bose lah mukanya kayak setan. Si Bose dibilang mukanya kayak setan. Setan kayak muka si Bose. Buset. Wah, kepret lu. Sampai ke Bintaro ujian lu. Nggak berongkos enak. Ini orang banyak ini, Dok. Banyak nonton lenong. Perawan ada perawan? Ada. Yang nonton ada? Ada. Janda ada janda? Wah, lebih banyak lagi. Nenek-nenek ada nenek-nenek? Paling banyak dia mah, nenek-nenek mah. Gua nggak suka sama perawan sama janda. Tapi? Gua sukanya sama nenek-nenek, gua mah suka. Orang-orang juga sama janda, apalagi perawan. Ini mama nenek-nenek, ya, baik bijak nenek-nenek. 12 bini gua nenek-nenek mulu dong. Nenek-nenek. Lu belum tahu aja lo. Kenapa? Sedotannya nenek-nenek lo. Emang nenek-nenek punya sedotan? Lo ada sedotan nenek-nenek. Legit nenek-nenek sedotannya. Ada sedotannya. Lo mau tahu sedotan nenek-nenek? Iya. Kalau ditekan ngelepot, dicabut ngikutin. Mulur ya. Mulur. Legit. Kayak dodol cenduk. Dodol cenduk mau legit. Makanya gue mau senang banget sama nenek-nenek. 12 nenek-nenek. Belum ngerasain sekali perawan. Bagaimana emang perawan? Lo jangan dengan bohong aja lo. Emang itu problem nih. Gue lagi ngomong. Benar. Ulat kata lu gede amat itu. Ditutupin. Gua bang lihat kata gede banget ini. Gua sewot aja, Dok. Iya, kenapa emang? Gua biar begini dodoron dulunya, Dok. Iya. Gua anak pesantren, Dok. Anak pesantren? Dulu. Waduh, hebat ya. Sifat 20, sifat kuning gua apalin semua. Sifat 20 udah apal gua mah semua. Oh, bagaimana tuh? Sifat 20? Iya. Lu belum tahu, apal gua muda semua. Oh, yang di kitabnya di pesantrenan. Bukan. Lah habisnya apa? Sifat 20 tuh, sifat bidiwan gua hitungin aja 20 tuh. Sifat 20 bidiwan, sifatnya gua hitungin 20. Iya. Waktu lahir gua dipesan sama orang tua gua. Iya. Karena kalau lahir sama bidan lain dong. Kalau lahir sama dukun kita dipesen. Nih kuping kita diajarin dulu. Iya, bagaimana? Gua kata orang tua gua dulu bilang sama gua. Iya. Waktu dulu tong lu lahir di dukun. Di dukun. Dipesan sama dukun. Iya. Punya tangan jangan seambil-ambilnya. Oh, begitu. Punya kuping harus jangan dengar sedengar-dengarnya. Iya. Punya kaki jangan sejalan-jalannya. Iya. Punya mulut jangan seomong-omong ya tong, kata dukun. Kata dukun dibilangin, punya tangan jangan seambil-ambilnya. Kalau ada duit di jalanan jatuh 1000, jangan dipungut. Jangan dipungut. Jangan dipungut duit 1000. Kalau sejuta? Sejuta mah pungut dong. Atau sejuta nggak dipungut batu gua. Atau gua juga kuliah sama sini sama si Sofian, gua tas sendiri 270.000 gua. Sejuta mah dipungut, kalau 1000 jangan. Ini kata dukun tuh. Rokok kalau diinjak nggak dipungut nggak apa-apa tuh ya. Dipungut rokok mah. Ya terima kasih sama yang bagi rokok. Bose sebutannya. Pekerjaannya setiap hari salaran. Nanti salaran dari daerah. Tuh, lu tahu lo? Mana itu? Tanjung Priok, Tanjung Priok, Grogol, Betul. Nih si bosnya pekerjaannya salaran. Baik ini hari sebelum bosnya datang kawan-kawannya mau gerakin pendapat bagaimana mesti. Pendapat tidak kurang suatu apa. Tunggu kawannya siapa yang sampai. Terima kasih sama yang bagi rokok. Waduh, ngentitnya mau jetu nih anak nih. Dasar emaknya bekas cokek. Atau lu jago lanjut, jangan ngemaluin temen lu. Jalan lu begitu kayak orang meriang. Emang kenapa jalan gua? Jalan jago biar tegak, pasang dada. Lah tadi gua tegak, pasang dada. Set jalan jago kayak bebek entok lu. Lu liatin jalan jago nih. Coba gua liatin. Udah dikasih tahu aja ngemaluin. Oh, pasang dada. Oh, begitu. Pasang dada lu. Pasang dada. Nah, lu liatin. Gua liatin coba. Nih, lu. Lah, masalah lah buat jalan juga. Pasang dada. Nah, itu. Mantap. Iya, itu pasang dada. Itu namanya bukan pasang dada. Itu pasang Udah, nih nyampe. Mana? Oh, tempatnya Bang Bose. Aduh. Kayak 23 aja itu, nangkring. Siapa yang berani bersisik kita tempat si Bose? Oh. Iya, Bu. Oh. Ditunda dulu rokok mah. Terima kasih Bapak Ompong. Biar nanti rezekinya banyak digantikan oleh Allah yang lebih banyak lagi. Gua taruh dulu ya, Dok. Taruh dulu. Gua ngeri sama si lato-lato. Lu lato nyampe meleduk. Yuk. Lu tahu sendiri, Bang Bose jangankan kita ngadepin sampai ngelawan pukulannya, digerebek aja kita lompat. Nah, makanya. Gua lagi sewot aja, Dok. Anak buah gua belum pada dateng. Gua sewot aja. Gua kan juara. Benar. Masa diperintah sama gua gini hari belum datang? Kalau dia datang, gua injak-injak dia. Sama si Arjun. Iya. Kalau duit mah bilang merebut aja dia si Keprek. Gua sewakan si Keprek. Iya. Waktu dia nikah minta duit sama gua. Bener. Sama bininya tuh, bini yang agak apa deh. Iya, iya. Betul. Yang tekanya kayak bola aja. Kalau ngomong kayak orang Iya. Bagaimana tuh? Iya. Yok, dia katanya bisa tahlil. Nih, anak ada aja nih, dari bini nih. Sini lo. Iya, waduh. Dorok lo. Nyari bini yang beneran dikit. Lo, apa-apa juga ngajak-ngajak gua ke rumah dia. Diomelin, kita telat aja diomelin apa lagi kemari lo? Kalau gua diomelin nggak jadi mau sholat. Masalah, bego. Kalian ke masjid Tano. Ya tapi jangan bini gua tetenya dibongkar. Itu emang kenyataannya begitu? Bukan guanya malu. Ini gua pertel titik tetenya katanya kayak jabu mebek. Emang dia tahu? Woi, gua mah jangan-jangan curiga sama dia. Lah gua yang laki aja nggak tahu. Lah dia tahu katanya pentilnya kayak jambu medek. Curiga nih gua nih sama dia nih. Asal gua enggak dia datang kali. Kalau pakai baju dong, gua kan ke rumahnya. Gua pengen ketemu. Gua ada perlu, bajunya dibuka dong begini. Cuma gerah. Tinggal potong tete ya doang dong. Pentil tete nyuk bos. Warna hitam banget tuh pentil tete. Atau masa dan nyeplos. Terus urus sewot aja terus. Omongin bini temen, ayo yang patutnya gede, yang buat dadanya gede, omongin. Malu-maluin temen aja kalau dia omong mah tuh. Kalau begitu kita juga bini bang. Bini saya yang nomor 1. Lah yang nomor 2 no si Asi tukang opang. Ayo omongin terus, enakan punya bini buat dadanya gede. Lah kalau kita punya utang Bang Aryan kita nyumpat dalam tete. Mana mertuanya dagang nasi uduk dok. Mertuanya si keplek. Waduh rajin. Dagang nasi uduk sambalnya asin banget dok. Mana gak garuk dulu. Geli gua dok jadinya. Tadi bini gua, sekarang mertua gua. Aduh, mana dagang uduk jadi Cipondo lagi. Itu dekat ke Pondok Kacang Timur mah. Mau malu-maluin ini. Bukan jin sewot gua udah pelitnya lantas. Gua datang ke rumah dia, gua saya pengen kopi. Bener Senin kopi. Barang gua liat kopi bekas dijemur sama dia diseduh lagi. Gua juara dong. Iya bener. Ngomong-ngomong apa juga boleh aja. Entuh. Juara nih, gua dari rumah kemari. Iya. Saking cinta sama Bang Saiful Hajat. Iya. Bapak Haji Kini. Iya. Saking cintanya dari sono kemari naik mobil kong. Ada, ini kalau orang PA kayak begini. Ada gak kagak mobil kontainer. Lah kagak yang ada di sini nggak kong unang kong miing no. Bego, goblok. Kalau diomelin mah tunduk tuh juara kentut. Ada kamu bukan mobil kontainer, kontainer. Ya. Bener, gua kalau bukan pimpinan, mana THR dikit lebaran kemarin 40.000 gua udah pesen ayam beler 4. Apa gua gede bener tebal. Bangsa nggak 1.000 ke 2.000 nih. 40.000. Atau ayam beler 60.000 gua pesen 4 lombok gua. Bagaimana ceritanya THR? Kecil amat 40.000. Gua jualan dong. Iya. Ngomong apa juga bisa aja. Boleh. Di sini sana, di sana sana, di mana mana, hatiku sana. Bacok tuh bangku lu yang PA. Kopi baru kok. Nemuin tetamu juga yang ganteng. Bacok, bacok. Ayo bacok. Pak Haji Kimin, nih bangku mau dibacok nih. Wah Haji Mio apa Muem? Bang Ibnu, Nih bangku mau dibacok. Nih, Pak Haji juga boleh nyewa sama yang punya tenda. Lu bacok di bangku pada patah. No, besok bayaran lelong dipotong. Dipotong lenong ngatur 20 juta jadi kurang 750 di bangku 2. Apa yang murah sekarang kencing di WC goceng. Bacok. Bacok tuh. Gara-gara bangku gua diomelin sama tetangga. Lu yang PA. Ada lagi bangkunya. Gua bilang juga apa si Hasan. Nih Hasan, dibilangin jangan bobo bangku. Lewat aja masih ada masih kepek. Mana tuh belum datang nih orang nih. Nah, bikin dia. Ini bangku bahaya kalau nggak diamanin. Mending dimenain. Menain aja sih. Awas Kami ngomong. Woi, bangku gua jangan didudukin sialan. Ramjada. Ngapain gua nih anaknya? Anak sialan, Ramjada. Sampai ke rumah gua kenapa bangku gua dudukin? Sopan santun ramah tamah sama gua. Berisik lu. Mulut lu berisik lu. Datang-datang ngomel-ngomel lu. Asal bego, lu tolol. Ya, jadah. Lah gua lu PPA-in. Ramjadain gua. Lu sialan, lu bego. Punya otak dipakai. Waduh. Jangan sekali-kali mengungkap itu, Jun. Itu rahasia ilahi lu. Capek-capek di siang malam. Anak lo ngajar bener. Lu sialan lu. Lah, gua diluluin. Najis gua sama lu. Ah, buset. Kalau bisa gua gade sama gua lu. Itu kan orang tua mau digade. Gua bilang jangan milu, milu. Lebaran kagak sama gua lu. Biasa gua. Masa gua disuruh lebaran? Ada anak minta maaf sama gua. Waduh. Kembali. Apaan lu? Lu yang minta maaf sama bapak lu. Najis gua. Cuci kaki gua lebaran. Waduh. Cuci kaki kagak lu ke gua lu. Ini Bu, akibat anak bikinnya malam takbiran. Orang-orang pada takbir, saya mah mamanya senewan jadinya nih. Yang bisa jadi ustad, sosok jadi ustad lu. Gua bukan jadi ustad, ngajarin lo, setan. Lu ngeliat gak tadi, Ple? Acara koran tadi, pas di dangdut. Mana ini si Gepe? Lu kemana si Gepe? Si Gepe? Gua ini tungguin, yang bininya tetenya gede kayak bakul. Udah najis ya. Waalaikumsalam. Dasar kalau bukan katanya si Keprek, gua belah palanya. Dan belah kayak semangka tuh pala. Udah sewot aja. Terus datang jam 9, datang jam 2. Ngapain lu masang panggung gua? Panggung. Panggung dulu. Dulu, gua nyari napas dulu. No, ngelayak ke depan. Gua tanya sama lo. Tanya. Bagaimana salaran? Kamu bertanya-tanya ya? Lagunya. Dulu. Orang dia juga belum bertanya-tanya kok. Salaran yang di Tanjung Priok Pasal Ur, Gang Makmur, Gang Kancil, bagaimana hasilan? Begini Bang, makanya saya datang nih ke tempat abang sama si Arjun. Tahu sendiri kan, yang namanya kehidupan kita bertiga walaupun dari luar daerah Banten tempat kita hijrah ke Tanjung Priok ngebelain kepala kulit tuh. Sekarang saya lagi salaran di stop sama dia Bang, kagak dapat. Padahal boleh kita ngebelain tuh. Hah? Boleh kita perjuangkan, kita bantuin. Kenapa dia nggak ada ingetnya sama kita Bang? Berarti lu keadaannya tadi salaran kagak dapat, ditahan, kagak dapat, dibrokil sebuah step gudang Bang. Bener nggak Jun? Ini begini, maksud apa? Si Kira Iya. Menjadi kepala kuli di Tanjung Priuk kita yang bantu, Bang. Kalau bukan kita orang siapa yang ngebantu dia, Bang? Karena waktu itu ada pertempuran. Lah iya. Di Tanjung Priuk. Tanjung Priuk. Dia pengen jadi kapal kuli. Nah, bukannya katanya dengan omongan, dengan kepelan yang berjalan. Nah itu. Tapi kan selama ini udah hampir 20 tahun nah, dia jadi kepala kuli nggak ada ingat sama. Tuh, Bang. Maksud saya tuh gudang segitu banyaknya kita bagi nih. Abang 3 gudang, saya 2 gudang, si Ajun 2 gudang, apa salahnya, Bang? Jangan saya nganggur mulu di rumah. Nah, sekarang begini. Iya. Ikut sama gua ke Tanjung Priuk ke rumahnya Bang Kilap. Ya, ayo, Bang. Kita minta beberapa gudang jagaan buat lu, buat gua. Kapan waktu kita berangkat? Sekarang berangkat. John, kita berangkat ke rumah Bang Kilap. Ayo. Baik ini hari. Iring saya punya kawan berangkat ke Tanjung Priuk. Tenang aja, Bang. Wah, baru pulang dari pesantren saya. Asik. Ya, saya yang dinamakan Mardani. Setelah sekian lama saya hidup pesantren, iya, atas perintah dari orang tua. Waduh, orang tua saya dulu juara. Dikarenakan sadar sekarang sudah menjadi haji. Ingat pepatah dari kata orang tua. Iya, hidup selama semakin tua, tong dia bilang begini. Kalau kamu bisa ngaji, kudu bisa nguji. Kalau kamu bisa ngejape, kudu bisa kepake. Kalau kamu bisa ngedoa, kudu bisa ngebawa. Itu perintah dari pesan dari orang tua saya. Iya, cuma rasa-rasanya perasaan saya tidak enak setelah sekian lama saya di pesantren. Hah? Dulu orang tua saya juara, sekarang sudah sadar menjadi haji. Saya juga harus ikut-ikutan menjadi orang tua yang baik. Baik ini hari, berangkat saya punya keluarga. Hampir mah gua keterajang tambang. Siapa tuh malam-malam yang ngacang kambing? Hah? Siapa yang ngacang kambing malam-malam? Oh, itu tukang keromong nih kambingnya. Gua bacokin kambing. Belum kenal gua. Oh, dia mah. Si Gaper anak jembatan hitam. Waduh. Tahu lu jembatan hitam? Iya, yang dicat hitam aja udah. Apa emang dua motor dicat? Jembatan hitam. Punya ilmu bisa ngilang. Waduh, sakti berarti. Sakti. Waduh. Bisa ngilangnya bagaimana? Kalau ada yang nagih utang, gua ngilang. Aduh. Kalau hari Sabtu sama Minggu gua ngilang. Kenapa tuh? Sebab ada undangan datang di rumah. Oh. Gua menghilang kalau ada undangan. Namanya juga bisa ngilang. Iya, Pak. Iya. Sakti benar. Sakti. Asal gua dari kampung Sukamandi, Dok. Iya. Desanya Sukaujan. Oh, kabupaten. Kabupatennya kebanjiran. Kalau gua pikir hidup, kalau nggak punya bini, anggap aja noro ikan di dalam kolam. Lagu itu. Lagu. Tinggal mata aja, ketap ketip aja. Mau pulang, pulang kemana? Ya. Ke sono nggak diaku, kesini nggak diaku. Bila gua mau pulang ke Pondok Jagung, iya nemenin mantan gua si Juleha. Apa wah-wah melulu? Kayak makan sambal kepedesan. Sekarang hidup gua jadi angka 1, Dok. Angka 1? Iya. Sama Caca Handika. Oh, Caca Handika? Iya. Ini abang. Mana? Ini? Itu. Caca juga namanya? Bukan, dia mah cecak. Caca bahkan. Dia mah cecak yang ngerayap di tembok. Makan sendiri gua, Dok. Waduh. Masak sendiri. Tidur? Tidur sendiri. Kalau bangun berdua. Loh, bangun berdua sama siapa? Lah ini sama tangtolang nangka. Tangtolang nangka. Kawinan bapak. Poe Selasa. Beda. Ya ilah. Tukang ngendang rokoknya apa ya? Jinggo. Hah? Jinggo. Jinggo, jinggo. Etan kali. Ah, di situ gua dipanggilnya duren dimakan toke. Apa artinya? Udah keren kantongnya boke. Tukang gendak mah duren sawit. Apa artinya lagi? Udah keren banyak duit. Tuh. Hebat ya. Hebat ya. Iya. Tukang gambang mah beli duren pakai sendal jepit, pulangnya bawa tenong. Artinya apa tuh? Duda keren matanya sipit, pimpinan lenong. Nggak tahu lenong apa kali yang dipimpin. Gua ada keder, ada titinya itu. Beda sama tukang suling mah. Nah, apa? Duren dimakan kata. Artinya? Duda keren palanya botak. Lawan. Ngomong-ngomong gua nih pegang keamanan. Iya. Di bagian Tanjung Priuk. Waduh, hebat. Iya, gua diserahin sama abang gua, Pak Haji. Waduh, abang Pak Haji. Iya, abang gua jadi haji sekarang. Dulu dia jadi kepala kuli di bagian Tanjung Priuk, Warakas, Pasar Ur, sampai di situ semua. Oja situ ya. Oja. Wah. Nah, berhubung dia sekarang udah haji, iya, diserahin ke gua. Oh. Fer, sekarang lu pegang di bagian Tanjung Priuk kepala kuli. Jadi, sebab itu daerah rawan loh. Dia minta jatah ya. Yang penting gua minta jatah per bulan per minggu. Iya. Oh. Apapun resikonya lu tanggung jawab, Fer. Iya. Kata abang gua. Benar. Udah kenal lu abang gua? Belum. Abang gua jadi haji yang namanya udah ngegeletak. Waduh, ngegeletak. Udah kenal? Ngegeletak di mana? Ngegeletak di koran juga ada nama. Di YouTube juga ada. Oh, yang matanya ditutup kayak hitam. Katanya mah abang gua nyolong kambing kali. Abang Haji. Haji apa? Haji Kilap. Abang gua, saudara gua ya. Pala kuli ya. Pala kuli. Dulunya jawara beken. Iya. Perampokan, pembunuhan, itu dia punya kuasa. Iya, kalau sekarang gua yang megang. Iya, sebab apa? Gua masih muda, gua masih kuat. Benar. Cuma begini dong. Iya. Kalau gua cerita bukan wayang kulit. Kalau diomong juga bukan gampang kerok. Hah? Belum berangkat tengok ke tempat Bang Haji. Hapat kulipat benang kusut apa jadi. Hãy subscribe Susah juga ya nyari beginian. Tahu lu beginian? Oh, itu gatel. Cuan. Oh, cuan. Iya. Si Incuan tukang suling. Si Cuan. Iya. Si Licuan tukang suling. Ah, baik berangkat tengok saya punya saudara apa kabar. Untuk Bang Suryadi, Bapak Sani. Buat Bapak Makmum. Nyeri hati, nyeri hati. Hey. Hey. Waduh. Nuk nang nong nong nang anu nang nong anu. Alhamdulillah wa syukurillah. Ini adah dok ribu. Alhamdulillah katanya ya do ya. Banyak teman, banyak saudara. Kita ucapin banyak-banyak terima kasih ya do lah. Alhamdulillah, kantongin aja buat ngerok ya, buat ngerok lah. Pengap-ngapan sih gua. Iya ya melulu mata lu soek lah. Pemberian apa juga terima. Rokok baru namanya rokok, iya rokok bool bener. Rokok mereknya bool. On boy. Iya, kita ucapin banyak-banyak terima kasih. Waduh, banyak amat ini rokok. Mereknya ondol, tapi dalamnya banyak yang bolong. Rokok apa ini? Ya, kita ucapin buat pengiri, alhamdulillah ada duitnya juga nyelip, gua kantongin. Tetap. Banyak sudah. Penggal sih pinggang gua. Ya, Purkabi siap 86. Terima kasih do ya, banyak saudara bado, alhamdulillah dapat buat beli bensin. Ini siapa ini tukang keset nih bang? Seturan siapa ini? Tukang keset? Iya ini anak siapa ini anak? Kan besan lu itu. Masa iya besan gua muda begini? Lu apanya lu? Kenapa? Apa ini begini sih ya? Besan lu. Besan mata lu soek. Apa lagi nih tukang kenang nih? Itu mantu lu. Mantu gua. Lu manjak banyak temannya gua. Ih siapa kali si Dodo mah. Apa yang ngeliatin gua nih? Ini lagi tukang ngomong nih bangsa turunan Jawa ini. Dasar bangsat bener lu. Anjing. Babi. Ngomong malu. Kurang ajar. Kurang ajar lu. Siap. Setan. Monyet. Bocah. Woi lu marahnya kemana lu? Dia tuh marah sama dia gede monyet melotot sama gua. Lu monyet? Ya itu bukan. Tersinggung peranakan gua. Peranakan monyet? Ini peranakan monyet. Gua malu dok sama orang sini. Pakai topeng monyet gua. Oh, datang lagi. Oh ya lagi. Tukang keset, kalau tukang kesetnya ditekep, genanya berhenti. Kalau nggak ditekep, mah ayo aja dia mah. Tuh, Dok, ya kita ucapin sama Bunda Mora sama Bang Putil yang punya hoba sedulur. Ya, Dok ya. Hoba sedulur. Alhamdulillah, wa syukurillah, wa nikmatillah. Melotot banyak pagi nggak bakal gua bagi bangsat. Pengap-ngapan sih gua. Iya. Jatuh. Nah, makasih. Satu komando, mandor atong. Hur kami. Iya. Nih, Dok. Iya. Sebetulnya mah gua lagi bingung, Dok. Bingung kenapa? Emang lu udah kenal sama gua, Dok? Siapa? Lu. Iya. Lu. Iya, lu udah kenal belum sama gua? Belum, lu keluar dari dalam keluar joget-joget kenalin nama enggak apa enggak bagaimana kenal gua. Terus lu belum kenal sama gua? Belum. Nih nama gua nih. Siapa nama lu? Nama gua. Monyet. Di monyet. Nama gua. Iya, nama lu siapa ya? Nama iya si botak tetet dulu. Nama gua. Iya. Bule. Apanya bule? Giginya. Botak rewel, botak mati. Kenapa? Iya monyet. Gua lagi bingung, Dok. Orang kosong begitu bagaimana disebut bule? Ih, keseng juga gua mah kalau malam. Coba kalau siang lu lihat. Lihat tak? Nggak bakalan. Lagian lu rewel. Dok. Iya, Nyet. Iya. Siapa nama lu? Bule botak. Oh iya, oh, bule botak ya. Iya, botak kok kalah lu lah. Nih, gua sebenarnya lagi kerja, Dok. Lu lagi kerja? Iya, gua lagi kerja. Hebat, lu lagi kerja. Iya, gua lagi kerja, Dok. Kerja di mana? Kerja di sini nih. Di rumah siapa? Di rumahnya Bapak Haji Kilap. Pak Haji Kilap? Iya, Dok. Pak Haji Kilap? Iya, Dok. Udah ada kenal, Dok. Enggak. Ini botak. Nggak kenal ketawa tolol. Dari mana Pak Haji Kilap gua kata? Iya, gua bingung lagi. Lu ketawa, gua ikut ketawa. Nih, gua kerja sama Bapak Haji Kilap, Dok. Haji Kilap? Iya. Pak Nih, Haji ya? Pak Haji, Dok. Oh, udah haji ya? Udah haji sekarang mah. Dulu mah, Dok, emang. Pak Haji itu ya? Iya, Pak Haji nih. Ya. Orang buas, Dok. Pak Haji? Iya, Pak Haji. Oh. Masalahnya, Dok. Pak Haji tuh. Nih, Pak Haji nih. Ya. Dulu mah kerjanya di Tanjung Priuk. Pak Haji? Iya, Pak Haji. Oh. Sekarang aja nih, Dok. Pak Haji tuh. Ya, Pak Haji nih. Iya. Namanya udah tua. Pak Haji tuh. Ya, Pak Haji nih. Jadi dia istirahat. Pak Haji? Ya, Pak Haji. Oh. Sekarang mah dia punya keamanan. Pak Haji tuh. Ya, Pak Haji nih. Kalau gua pikir-pikir, gitu. Nih Pak Haji nih. Ya. Walaupun dia udah tua, Pak Haji. Nih Pak Botak nih. Pak Haji Kilap botak. Yang botak mah pala lu. Otak-otak di dalam piring. Pantat botak. Pantat lu tuh botak. Oh iya, pantat. Botak. Makanya, Dok. Apa ya? Oi, kungak-kongkok melulu gua indak mati lu. Nggak ada tukang keset nggak boleh ngeliat bibir gua telangap. Ngunah gua tengsi ya, Dok lah. Ah. Tuh iya. Ah? Oh, Bu Haji. Bu Haji mau naik. Ah? Oh, mau nyawer saya. Oh, mau nyawer saya, Bu Haji, Dok. Nah, lu tiduran. Ah? Tiduran terbisawen makan. Iya, emang gua mau mati itu loh. Ayo Bapak Uki, tanggung jawab. Iya, Bapak Uki. Tadi nantang suruh naik ke panggung katanya mau disawer. Iya. Bapak Uki, saya Iya. Bapak Uki oke sama saya. Bapak Uki, ayo maju. Iya. Mau dinyanyiin Bapak Uki. Iya. Weh, lagunya runtah. Iya. Weh, tukang mic tarik atuh. Bapak Uki. Buat Ibu Haji. Abang Uki, mana tanggung jawabnya? Tadi nantang. Ayo. Ukinya maju dong, Ukinya maju. Ukinya maju, Ukinya. Oke, makasih Bu Haji. Coba. Bapak Uki. Apa? Apa mau nurunin Bu Haji tolong? Oh, sial gua cakar mati. Katanya mah gua mau berantem kali. Isi torek. Makasih Bu Haji. Alhamdulillah, mudah-mudahan kasih saya segini besok diganti lebih banyak dari segini ya, doh ya. Ini kita ucapin. Si bocah melotot aja lagi lu. Ucapin sama Bu Haji. Japin. Iya, banyak terima kasih. Banyak terima kasih. Kasmin. Woi, si Kasmin emang kang asih. Bu Haji barusan ngasih gua nyawer. Ini si Kasmin tukang promo. Tuh, abang gua jauh-jauh dari sana nyampe sini. Lihat, Bang. Siapa? Nih, Dok. Iya. Ngomong-ngomong juga gua mau panggil teman gua dulu lah. Masalahnya gua kerja di sini nggak sendiri, berdua sama temen gua. Lu, Ya, gua bawa dia dari India. waduh, Nyampe ke sini. waduh. Ntar gua panggil dulu lah. Panggil, Dipanggil, ini gangsing. panggil, Iya panggil. Nel, Menel, Hei, nih sini nih. Aceh. Aca mata lu soek. Oh, Aceh liki amu menel mereka pecak lele pakai jahe. Nah, India geblek nih. Iya, ah bang. Demi kocok-kocok mata liki le. Ayo kutak-kutak mata lu. Gol. Berada. Bang Anwar, Ujang Mora, Obat Sedulur. Syukriya, Bunda Mara, syukriya. Syukur orang mana lu? Bunda Mora ngasih duit, syukriya. Emang Bunda Mora namanya panjangannya si Syukriya? Oh nehi boleh nehi. Maksudnya apa lu? Oh nehi muhabbat dikih. Lu ngomong apa lu? Niki indah ini ke syukriya. Terima kasih dikih le. Geblak nih malah nih. Woi, gua nggak ngerti kalau ngomong terima kasih jangan bawa si Syukriya. Oh, muhabbat dikih cupeki dikih. Emang di India ada cupeki? India ini ke aja dikih hele. Aca mah di sini aca nih. Oh no way. Woi, no way mantek ketope. Aja marah dikih. Tuh dari dikih baik 1, baik 2, baik 3. Udah mati semua dah. India geblak dan begini. India dikih, tuh dari dikih. Udah jangan ngomong-ngomong bahasa India lu lah. India dikih pecah lili pakai jahe dikih. Jangan pakai haji roboto sekalian. Ngomong apa nih anak? Buset, potongan udah kayak ayam negeri baru netes. Aduh, gua mah. Malu kau sama Bu Haji, sama Bapak Haji no yang punya pesta. Mana Bu Haji, Bapak Haji? Kok saya belum sawer? Potongan udah potong kayak begini, potongan apa? Gua bingung sama lu. Artis dangdut akademik, bule. Artis apa? Dangdut akademik. Dangdut akademik. Atau mending jadi setan sekalian lu. Iya, ada di TV, bule. Yang ada di TV Indosair. TV Indosair. Pak, oh Indosiar lah, abang juga tahu. Oh iya Indosiar. Iya, orang Gua kalau ngomong malu kayak aja, bule. Emang muka gua obeng. Siapa anaknya? Sini nih. Ada apa dirimu panggil-panggil diriku, Le? Emang dirimu tidak melihat diriku? Gua marah-marah, Like. Marah-marah, Like. Gua nggak marah, he. Gua cuma nanya, he. Dah, gua takar mati, lu. Kamu tanya? Kamu bencong. Kamu gila. Kamu bertanya-tanya. Kalau bukan teman gua seduh yang begini. Kalau ngomong bencong, gara-gara dia bu saya 7 tahun nggak main-main. Kemarin itu mah bukan main. Habis kecolok pagar gua. Aduh, kata gua mau main, gua udah beli semen 3 sak. Gua popol aja bencong pakai sak. Emangnya gua apa mau dicor? Aduh buset, sini nih. Potongan begini potongan India dari mana? Mau jadi apa lu? Artis. Artis apa? Artis itu lagu dangdut yang zaman sekarang yang lagi apa? Yang lagi ngetop. Lagu apa? KDI, segala dangdut Indosair, Indosiar. Woi, jadi artis mah pengalaman harus banyak. Gua mah udah keluar dalam, Le. Semua juga keluar ke dalam, tolol. Jawa Barat, Jawa Timur. Jawa Barat, Jawa Timur. Pelara seumur-umur. Atau kapan kayaknya lu? Gua kalau udah kaya mah gak bakalan ikut lenong gua. Pinteran bencong sama orang gila ya. Sial. Jadi pengalaman lu banyak? Iya tuh pengalaman gua mah banyak. Kemana-mana? Atau gua mau ke luar negeri ini. Ke luar negeri? Ke luar negeri lagu itu, lagu Hong Kong. Hong Kong? Yang lagu siang-siang maling seng cincau cincau. Atau enakan cendol. Itu nyanyi Hong Kong cincau cincau. Iya Hong Kong lagu. Terus kemana lagi? Ke Jepang. Jepang. Nih Reginang nih, Papais. Yang banderanya ada mataharinya itu. Jepang. Nah itu Jepang. Yang ngomongnya pakai hai. Hai, Nesiro, Nakasone. Takada. Ajinomoto. Jepang kok merek. Merek masakan tolol. Iya Jepang. Iya Jepang. Iya. Terus kemana lagi? Kesana lagi gua, kesana lagi pengen jauh lebih jauh lagi ke Amerika. Ember ikan. Woi, ada tuh ember kepiting. Yang presidennya Obama dulu. Obama emang walu. Obama, Barack Obama. Masa iya presiden makan bararak? Lu dasar bencong bujang. Barack Obama. Oh iya pakai bararak. Bukan nih pakai sabu lidi nih. Barack Obama. Barack Obama iya. Kan emang ada penyanyinya. Ada penyanyi yang kayak gua. Yang namanya siapa? Angel Jackson. Nggak ada Angel Jackson mah, adanya Angel Truk. Itu yang penyanyi emben. Bukan emben, empot. Empot. Di penyanyi slow rock. Nah iya itu. Michael Jackson. Iya. Jackson aja udah. Betong gila. Michael Jackson yang nyanyinya keras itu. Oh yang nyanyinya keras. Yang musiknya teh, uduk teh, uduk teh, uduk teh, uduk teh, uduk teh, uduk, jangan pakai jengkol teh mahal. Lalu kenapa lu ke jengkol-jengkol? Atau lu masa iya nyanyi keras lagunya teh uduk teh uduk. Iya, uduknya itu yang begitu. Ces, duk ces, duk ces. Oh begitu. Bukan teh uduk teh uduk. Nih lontong nih sayur laksa nih mati. Lu mah kalau nggak itu. Coba. Zaman sekarang banyak YouTube, banyak yang viral, lagu-lagu viral di YouTube. Bisa nggak lu? Lagu apa? Nuh, janda pirang. Yang kuda, pakai kuda itu? Ya, pakai kuda. Oh. Nah. Tuh, siapa? Ini udah jangan ditarik, jangan ditarik. Dapet. Kirain kagak gitu. Woi, Jai. Lagu janda pirang. Yang ini yang judulnya begini, Le. Ini yang pakai solo dulu kan? Ya. Coba. Oh itu ntar dulu nih, ini mah gitu. Ya 2000 nggak apa-apa, 2000. Coba. Ya. Kuda yang mana? Kuda yang mana? Yang begitu kan? Ternyata jangan nama gua. Ya kuda yang mana? Kuda yang mana? Kuda yang mana? Kuda yang mana? Woy, jangan ngomongin kuda mulu. Iya kudanya mana? Ya tuh lu mau nanya apa mau nanya? Sono tol. Bentong yang mana? Bentong yang mana? Ini mah bentong gila. Kuda yang mana? Kuda yang mana? Yang warnanya putih. Kuda yang putih, yang putih ada di dalam kandang. Janda yang mana? Janda yang mana? Yang saya cari. Yang rambutnya panjang, diobok-obok airnya diobok-obok. Jangan sampai bencong gua setrum mati. Mana? Aneh gue ikut sabu-sabu apa? Masanya lagu janda pirang si diobok-obok. Iya. Apa? Kuda yang mana? Kuda yang mana? Yang warnanya putih. Kuda yang putih, kakinya pincang. Janda mana yang aku cari? Ternyata ada bencong gila. Kudaku lari gagah berani. Geng, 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 geng. Wah, apa gua bingung. Itu ada kudanya juga. Beda apa tuh? Nah. Itu lagu Sunda Jawa Barat. Emang bisa? Aku Jawa Barat. Coba. Bisa. Yang Pak Hajat ya di mana? Abdi capek milarina di papan kupanyita tema wujud. Lu yang ngetik, gua yang seneng. Lagi ngapain? Ayo sama. Garuk-garuk pantat. Kerbian ya? Enggak. Ini lagi nungguin Bapak Haji. Kapan? Waqala waqalu Pak Haji wal muslimin wal muslimat. Nih saya pengen ngerokok, tunggu dulu katanya nungguan kiriman Pak Haji tuh lama amat. Bohong Pak Haji, jangan dikasih, masa ya bencong rokok. Enak tadi ngentit. Apanya yang ngentit? Ayo, kesana melotot, kesini melotot. Berani melototin gue. Masa ya gue harus merem gitu? Aku orang buta. Kamu nanya, kamu bertanya-tanya. Lo bencong gila. Kamu marah. Kamu marah, kamu marah. Dasar pembantu tolol. Nih, yang tolol mah bukan pembantu. Yang tolol mah tuh kuda, kebo, tuh tolol. Dia mah gede-gede nggak pakai celana. Oh, kalau nggak mau dibilang tolol berarti bego dong. Kalau yang bego mah gayung. Kenapa? Gayung mah dia mah suruh nyium sama air panas juga mau saja. Kalau saya mah no way. Aku kan iya. Pinter ya, kebalik-balikin ya. Iya, kalau nggak dibalikin mah angus sebelah. Mama, ajarin dong pacarnya, ajarin. Mana pacar gua? Ini. Suri. Jangankan deket, pegang juga gatel. Ya giliran aja ada di situ. Kalau nggak ada mah tetap aja. Doyan apa beginian? Hah? Doyan? Emang makanan doyan? Kalau nggak ada yang beginian dia nggak bakalan hidup. Emang gua apaan? Batu baterai? Lu boleh nemu di itu di TPA sama gua dicuci-cuci. Ya, jadi ya, apaan nemu di TPA lu? Kalau nggak ada gua mati lu kan dapatnya dari ini, dari apa? Dari kowaci. Gua bawa pulang celupin ke minyak tanah melar jadi lu. Gua mah kayak gini juga sehat walafiat, sehat walafiat lu, sehat walafiat. Kapan melarnya lu? Ayo liatin, siapa yang menang? Apaan? Dari tadi kerjaannya bercanda, nyanyi. Mau makan gaji buta di rumah saya? Emang buta ada gajinya? Jangan ngomong-ngomong yang buta. Kenapa? No, ada tersinggung. Nanti ada tersungging. Kalian itu berdua kenal nasi putih tuh di rumah saya, Mang. Ya, di rumah gua mah nasinya hijau ini. Gua mah ibu gua jualan nasi kuning. Sombong, mentang-mentang orang kaya. Kalau iya dong. Kenal nasi putih di rumah gua. Emang ya. Gua nasinya apa? Hijau. Orang kaya makan sama usang, ya aur-aur. Sembarangan. Usang-usang. Kerja yang benar. Dia disapuin, dipel. No, kerjaan bentong no. Apanya yang dipel? Ini rumah keramik dipel. Ntar kalau saya kepret gimana? Astagfirullah. Allah. Oh ya alazim, kenapa kalah adem aladom? Gua mah saking medoknya. Itu medok juga nggak pakai alazim. Kan gua belajar dari Pak Haji. Nggak pakai aladom. Itu kan istighfar. Istighfar nih, istighfar mati model. Ngapain ini dipelin mobil aja, kemarin gua beliin pramek mau jalan-jalan. Mobil mana beliin pramek? Itu. Dasar bencong gila, emang mobil sakit pala beliin pramek. Itu yang di botol itu. Pertama bencong. Oh bukannya pramek. Orang pertama pramek. Gua ganti sama pramek jadi. Ganti apaan? Ganti sama oralit nggak mau juga. Emang mobil mencret. Yang di botol. Pertalit. Lu tuh minum pramek biar muter sekalian pala lu. Itu di kuping apaan itu? Apa? Segala kancing horden dipakai-pakai begitu. Rambut udah kayak apa itu dikuning-kuningin begitu? Hah, nyemplung sepiteng? Bukan, nyemplung sayur laksa. Ajarin nih. Kenapa kamu lihat muka aku tertawa? Disangkanya premen karet, Le. Menghina pada diriku. Di depan kau tertawa, di belakang kau menusuk hatiku. Bangsat kau. Anjing kau. Monyet. Babi, monyet, botak. Gua tuh dari siang ngeliat muka mama kok melas aja. Emang muka gua permen karet? Kelihatannya melas. Ini mana kerem dadah kali. Datang-datang menghina peranakanku. Awak kurang aku padamu. Dari jauh aku datang. Buat dirimu tapi kau menyakitiku, bangsat bencong gila. Hei, kenapa muka gua? Sektor doang. Pengiler sih gua. Lo naksir abah gue, nggak level keles. Lagian gua sorry temen sama lu. Pantat gua aja hitam sebelah. Ya iyalah, muka saya sama pantat mama kan masih cakapan muka saya. Saya kan mandinya mandi susu. Dia kalau mandi susu aja lu sombong nih, gua mandi coklat udah bilang. Ayo pengen dibungkus serut lu. Macam mandi susu aja sombong, mandi susu gua mandi coklat nggak pernah berbilang. Kalau berbilang habis sama dia digerogotin. Itu kenapa kaca spion taruh di kuping? Kupingnya kayak kaca spion. Pasang di motor lu, kalau mau habis motor lu gua abrik-abrik. Anak ngelatih ke kuping-kuping dia omong. Lah emang kupingnya caplang. Nggak terima. Kodrat, Rika, kodrat. Jangan melawan, becong gila melotot gua matiin. Gua lagi marah melototin sama gua, kesel. Kalau gua marah nanti lu tinggal kan. Terus kerjaannya apa berdua? Hah? Kambing udah dimasukin? Masalah kambing, 3 kali saya masukin. Kambing? Kambing 3 kali saya masukin. Apanya? Hah? Domba-domba kuring di pandian kukuring. Dianakan ge kukuring. Bapana bencong gila. Itu kan sekarang ada yang lagu begitu, domba-domba kuring. Belum dijawab. Apanya? Kambing udah dimasukin belum? Udah 3 kali. Udah pada bunting kambing juga sama dia. Apanya yang pada bunting lu? Itu pada beranak semua. Ya, itu bukan salah gua, salah kambing. Ketahuan gua lagi kencing dia mundur. Tuh awas lu, bunting lagi awas sama mana mundur lu. Ini anak Pak Haji bulat amat ya belebek. Atau orang-orang mah keluar dari sono ke sini ya, berbilang salam assalamualaikum. Kejebur PA. Assalamualaikum. Oh, assalamualaikum. Apa ngomong? Bangun tidur, berisik. Kalau nggak berisik mau sono di kuburan. Butul. Butul. Bukan butul yang menjeluti. Ayo ngomong apaan tadi di luar tadi kedengeran. Ngomong apa orang nggak ngomong apa-apa. Nompo lu no. Itu sampai kebangunan mama. Iya tuh kenapa tidur di bangunan nggak ketimpa semen sekalian lu. Kayak orang kuli. Kebangunin. Iya. Mana? Apa? Udah masak belum? Masak. Udah masak domelin melulu tuh. Mulutnya mulut apa kali? Katanya sih nyayur asam, saya beli asam 2 kilo, di sayur sama saya, sayur asam. Masih marah-marah aja. Itu namanya PA, bukan sayur asam, itu mah asam yang dimasak. Lah iya katanya sih masak sayur asam. Saya beli 2 kilo, saya sayur semua itu. Oh jadi kamu yang masak asam? Iya. Coba makan semua, biar berak-berak sekalian. Mak, pembantu bertahun-tahun kok masak aja nggak menjes. Bangsat. Itu juga bumbunya bumbu 12. Banyak. Apaan? Bawang 2, cabai 2. Terus? Serba 2, apa 12? Jangan suruh masak deh, Mak. Kalau dia yang masak saya nggak mau makan. Apa? Masak kegarok mulu patatnya. Kebul. Enak kagak? Aku botong peri. Asem mulu dimasaknya. Apa itu botong peri? Oh. Tuh kayak Bang Haji tuh, dia mah kalau keluar selawatan. Gua mah kedengeran bule. Salatullah, salamullah ala Tuhan Rasulillah. Tahu ngebayain pengen digaji, gajinya pengen ditaikin ya. Kan sama-sama kuning lagi. Lu nyama-nyamain gua. Cengar-cengar. Cengir, cengarnya aja dibawa. Suka-suka gua, mulut kan mulut gua. Cengir juga mulut kan mulut saya. Gua bilangin suami gua lu dipecat lu. Pak Haji udah tua, udah sebentar lagi. Lu yang ngaji kan suami gua kemari. Siapa? Macam-macam. Siapa yang ngaji? Suami gua. Halo, oh, Bapak Haji yang ngaji mah. Iya Bapak Haji, ini Bapak Haji. Iya Pak Haji, Amin itu yang gaji. Kalau nggak ada dia, mantan dia nggak mau dapat gaji. Mang, bener kan Mang yang gaji laki saya kan Mang? Oh, ini ceritanya torek. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah. Gigi. Bila Rasulillah. Enggak kayak ayam makan karet. Orang salawatan dia palanya utak. Siapa yang salawat itu? Ono menel Pak Haji. Kan boleh Bapak Haji ngajarin. Iya, manusia hidup kudu banyak salawat. Tuh, kudu banyak salawat benar Pak Haji. Sebab manusia mah semua juga bakal mati. Bakal mati. Nyawa dipundut ku Gusti. Nah, kan ada salawatannya juga Pak Haji. Makanya orang harus hati-hati. Harus hati-hati. Tuh kalau anak nangis beliin roti. Kalau punya duit. Nggak punya duit ngombe. Malah anak-anak mana? Ada tuh. Ya, Pak. Lola? Ya, Pak. Lu tadi ngobrol apa sama si Bule sama si Menel? Itu Bang Bule tadi ngomong-ngomong. Dia kena penyakit rabies. Emang saya anjing gila. Lu tahu kan kerja di rumah gua Haji? Iya Pak Haji. Orang kaya. Benar Pak Haji. Yang udah nggak makan yang hitam-hitam. Semenjak jadi Haji nggak pernah makan yang itu. Nggak pernah makan hitam-hitam, modelnya kopi hitam. Enggak Pak Haji. Bukan yang dari pantat mie. Pengen tahu dimakan kalau nggak kekelepekan. Jangan suka dengerin si bule ya no. Lu belajar ke pesantren berdua sama adik lu. Tahu lu pesantren? Tahu di mana Pak? Tempat ngaji di sana. Oh iya. Iya. Iya, yang tempat ngaji baru belajar mengeja. Badua di atas ban. Badua di atas ban. Badua di bawah bin. Badua di bawah bin. Badua tidak penbun. Badua tidak penbun. Ban dalam ditambah sama sabun. Itu bukan bocor namanya. Iya Pak Haji. Boleh dikata tadi gua memang jawara. Betul Pak Haji. Tukang jalan di Priuk gua punya kuasa. Benar. Pabrik berapa puluh pabrik yang gua usahakan. Iya Pak Haji. Cuman sekarang gua udah kasih adek gua. Karena gua udah tua you know. Lu belajar yang bagus. Malo, anak-anak bagian lo sebab ini anak perempuan ajaran lu. Benar Pak Haji. Kalau yang satu anak gua si Mardani lagi di pesantren. Mungkin nggak lama lagi dia pulang. Oh dia, Pak Haji. Nih kalau saudara gua udah datang, bilangin suruh kontrol gudang. Oh begitu Pak Haji. Ya. Siap Pak Haji. Sebab gua takut nanti gudang ada yang ngeganggu. Nah benar. No, Bapak ke dalam dulu ya. Bapak mau baca selawatan. Iya. Ya. Eling-eling dulur kabeh ibadah ulah campole. Makan urang ulah weleh besing ke buruk upah. Sembayang sebelum mati lu ya. Iya Pak Haji. Sebab muka lu bang muka banyak dosa. Iya, mengkerutnya jelek muka lu. Atau semua juga yang mengkerut dan jelek tolol. Kalau bukan Pak Haji gua soder. Nah, anak-anak ya diangkat-angkat, gua dibanting-banting. Iya Pak Haji. Iya. Atau muka gua mengkerut dan semua juga jelek. Ini Haji. Ini muka begini tukang ngajarin anak kecil main koprok telur. Iya, nyekocok-kocok keluarnya mah bukan telur. Habis nggak tahu biji salak apa. Permisi numpang lewat sebentar. Boleh, boleh. Ada kendaraan mobil dengan nomor polisi B1939BYF, mohon minggir sejenak. Ada mobil yang keluar, jadi mobil Anda menghalang. Oke, terima kasih atas perhatiannya. Dilanjut Pak Haji. Mau keluar katanya itu mobil, tolong dah ya supaya enak sama enak ya. Betul Pak Haji. Iya, jadi Bapak Haji mau ke dalam dulu ya. Iya, kalau mau istirahat silakan Bapak Haji. Ntar kalau ingin melihat ikan di dalam kolam. Selawatan torek. Kenangkan dulu airnya sebening kaca. Oh, selawatan tenggorokan gua putus rencana. Lo ingin melihat bencong di dalam kolam. Udah biarin Pak Haji. Sekarang tugas lu masak air di belakang. Biarin gua. Apa yang mau dicuci salon. Udah selalu belakang. Nggak salah tukang cilok ini. Apa Pak? Oh saya. Bang Haji nanyain gua enggak? Enggak. Kemana lagi? Buset. Kayak orang gigi parkir. Si Meyer kemana? Dalam. Oh, bacenteng baru gajeng. Apa? Itu bacenteng. Kenapa? Baru gajeng. Gue kaget, kata gue megaloman pire. Iya, duduk di kolong balai. Terus? Lama-lama kecoloknya alat apa? Pak Centeng. Ya, boleh. Kebenaran Pak Centeng lagi ditungguin sama Bapak Haji. Oh. Emang ada? Bapak Haji lagi istirahat. Kalau misalnya Pak Centeng nyampe, kata dia tolong dibangunin. Ntar saya bilangin dulu sama Pak Haji. Ibu Haji sehat? Bu Haji sehat. Oh. Bu Haji, ada Pak Centeng. Oh, ada perjalanannya. Haji? Ya, baru nyampe. Iya. Salam. Iya. Sama incing sama encang. Incing lah. Iya. Nah, kesini saudara. Oh. Ini kesini incing, ini kesini becong gila nih ya. Kemarin ketemu gua di kau buaya nih anak. Lu ngambek, mau ngambek. Bapak Haji. Assalamualaikum Bang. Waalaikumsalam warahmatullahi. Iya. Warohmah nyembur. Udah ketau nanya warohmah dideketin nyembur. Saya Bang. Kenapa lama amat lo? Macet di jalan Bang. Kalau orang mau usaha kudu giat. Iya. Kalau kurang giat usaha ketinggalan. Benar. Tidur juga bangun kudu pagi-pagi. Dengerin. Tuh kalau kepengen kaya. Kalau lu nggak pengen kaya ya itu lu diam aja di rumah. Iya. Jadi begini Bang. Iya. Sebenarnya kemarin saya juga ada firasat yang nggak enak. Oh. Sebab di Tanjung Priok itu banyak preman-preman. Oh. Banyak preman. Ya pengen nguasain itu Tanjung Priok para kuli. Kalau kata gua mah nggak bisa. Sebab nama gua udah tersebar. Sampai Waraka, Ceringking, Gudang Peluru itu nama gua lu sebut. Iya. Bilang Haji Kilap yang pegang itu. Udah saya sebut Bang nama abang. Iya. Tapi itu orang ada yang mau datang. Saya dapat kabar burung dia bertiga dari Serang Banten. Oh. Nggak tahu siapa orangnya. Oh, jangan itu biasa. Oh. Kalau soal orang mau cari datang kemari, itu udah biasa. Ya lu jangan kaget lagi kalau goda-godaan itu mah ya. Iya Bang. Ini hari lu tungguin di luar. Siapa yang mau datang ke tempat ini mau minta kebijakan boleh. Tapi kalau minta kerjaan pertahanin. Ya, siapapun pertahanin boleh. Pertahanin ya, Lek. Ya. Bang Haji ngomong nggak dengar nggak lo? Ya. Siapapun yang datang tahan. Si Menel tahan. Tahan. Pekerjaan gue ini modal bukan ratus, sudah jut. Lu jaga di depan. Ya. Kalau ada tamu berarti beresin dulu lo. Ya. Kalau lu nggak kuat beresin bilangin gua. Saya yang beresin Bang. Gua masuk dulu. Pak Centeng jaga di depan. Hah? Apa mau istirahat dulu? Bagaimana? Boleh. Ya, Pak Centeng. Sebenarnya gua kalau merasa kangen-kangen sama Bang Haji. Ya, berhubung gua istilahnya makan Indomie belum habis, gua ke dalam dulu makan Indomie. Ya udah. Apabila ntar di luar ada tamu yang nggak diundang, kasih tahu. Siap. Saya juga mau minum dulu. Boleh dulu mah. Mobilnya mah ada nih orang nih. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ada bang orangnya bang. Iya. Yang bunyi anjing keluar monyet. Hei bung. Iya pak. Lah, lama ketawanya. Gua numpang tanya. Boleh? Benar rumahnya Haji Kila. Betul. Nggak salah. Enggak pak. Bung sebagai apa di mana? Saya pembantu. Bujang. Bujang. Pantas jelek. Saya kau ganteng jadi bintang. Ngelatak nih anak. Tolong kasih tahu kalau emangnya pembantu dari Pak Haji Kilap. Kawannya sampai dari Serang Banten. Bapak siapa namanya? Mat Ceple. Mat Ceple. Ya. Sendiri. Gua bertiga. Mana lagi? Ada di depan. Suruh masuk. Sekalian. Gua kenal lu. Saya pengen kenalan. Bang. Ini urusan abang dah. Ini orang pantatnya tipis nih anak ini. Wah. Kayak cecek lagi. Masalah biangnya ini. Oh, gawat ini. Kalau gertak kempes perutnya. Serem amat nih orang. Aduh, sukanya nenek-nenek kayak gini. Jangankan nenek-nenek, orang gila habis ini. Campur racun. Kekelepakan. Emang gua tikus got, campur racun. Orang belum ngomong kaki lu bengkak ntar. Ini ayam negeri nih. Ini ayam negeri kenapa nih dari? Ada tamu. Tukang jamu nih, tukang cekok nih. Siapa saudara? Oh, saya Bule pak nama saya. Apa yang bule? Giginya. Rewel. Ada apa pak? Gua mau tumpang nanya. Nah. Benar ini rumah Bang Kilap ada di rumah? Pak Haji Kilap? Ya. Ada apa lagi istirahat? Tolong dikasih tahu nih tahuannya sampai. Daripada kasih tahu, mana yang kasih tempe? Kasih tahu. Ya kasih tahu. Bapak namanya siapa? Bose. Upa Bose. Bose Ceple Arjun. Oh, Bose Ceple Arjun. Kayak nyanyi aja Arjun. Hati-hati apanya lu? Zaman sekarang itu hati-hati, Le. Iya, paling yang diperkosa sama lu doang lah. Iya, saya centeng. Ada siapa di luar? Ada tamu. Bawa mobil. Boro-boro mobil naik sepeda kali. Dapat panggil. Iya, Pak, saya panggil. Ada tamu. Siapa ini? Ada apa sih rawang telung teka mati? Ngerti ora sih? Orang ngerti bang iki modar urusan ini. Apa nih yang modar? Apa nih yang modar? Aja mene-mene karo aku ya. Saiki mengkenen. Pokoknya bang iki meletek orang meletek tak peletekakan. Apa nih berani? Nyaho aing bingung meletek apanya. Emang pokoknya mah ada yang meleteknya aja gua mah. Kamu sendiri. Ini orang. Nih. Saudara? Oh, bukan. Kawan? Siapa ini? Tamu Pak Haji. Oh, tamu Pak Haji. Ada tamu. Saudara. Siapa ini saudara ini? Siapa? Ini. Saudara. Oh. Sebenarnya saya yang balik tanya. Saudara bertiga datang kemari ke tempatnya Pak Haji, iya kan? Iya. Ketemu saya. Sama bule pembantunya saya adik kandung. Ini yang adik kandungnya si Kilap. Ya saya. Tolong kasih tahu bahwa kawan yang sampai si Bose antara Arjun dengan si Kepek. Begini sebenarnya. Ini siapa ini? Oh ini, ini kebetulan anak. Cakep-cakep anak yang lain. Anak kamu cakep-cakep. Ponakan saya ini termasuk. Jangan lama-lama. Ya. Ya. Oh ini kawannya abang. Oh ini Bu Haji. Sama cewek yang baik, sama gua nggak mau salaman yang begini nih, jarang. Kayak pangkal sih gua nungguin salaman. Yang ketawa gua garuk mati. Gua lagi ngomong. Ya, memperbonak salaman sama gua melotot aja dari tadi. Oh istrinya. Istrinya Kilap. Astagfirullahaladzim. Saya pengen ketemu sama suaminya. Dulu saya kerja sama-sama kerja jadi security saya. Jadi apa? Security. Nih kaki riti nih. Hilang ngomong pengen becus kagak. Salah, jangan security, security. Nih sikut riti mah ini sikut. Ya hilang. Gua tak buru-buru. Orang biasanya butuh begitu. Bang, ini Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ji, saya warung ini ngutang rokok. Atuh gua gimana aja belum dapet duit. Jangan utang, Pak. Sama siapa kemarin lo? Kawan-kawan. Oh, si Arjun. Ya. Masih kenal sama saya? Masih sehat lo? Masih tinggal di Gabus. Hampir di bebelan pindah sedikit. Ini begini, Ji. Dulu lu jadi kepala kuli belum jadi haji. Gua kata orang lu udah pergi haji. Gua sih nggak tahu lu pergi kapan perginya. Gua pergi udah 2 kali gua. Bagus. Udah 2 kali gua pergi haji. Ini begini, Ji. Udah 2 kali. Ini anak-anak kawan lu. Iya. Sejak lu jadi kepala kuli, gua yang bantu. Di Tanjung Priuk. Tapi lu nggak pernah datang ke tempat gua mengucapkan terima kasih sekadar beli rokok sebungkus, nggak pernah. Ini anak dalam kesulitan, tagihan uang salaran di Roxy, Gang Makmur sampai ke Tanjung Priuk ini sekarang keadaan macet. Oh begitu. Maksud gua kasih ini anak surang 3 gudang, 3 gudang berikut gua 3 gudang. Gua minta bantuan lo, coba. Seh, lo kan gua kasih di Muara Baru. Bagian pedagang-pedagang semua itu bagian lo tagihan. Pergudangan bagian gua dari dulu juga kita udah taruh janji. Kalau sampai di gudang lo minta lagi, seolah-olah itu di Muara Baru siapa yang ambil hasilnya? Sekarang lagi macet, Ci. Karena yang lo kasih itu tidak sebanding dengan jasa anak-anak. Oh. Gua nggak pernah utik-utik, walaupun gua nggak bantu lo. Wajar sekarang, lu punya jagaan gudang 21 gudang. Gua pindah yang 9 gudang biar yang 12 buat lu. Kalau kemarin lagi tanggal 5, emang belum gua kasih. Tapi karena sekarang adek gua nganggur, sekarang gua serahin sama adek gua. Si Gaper. Adek lu kan nggak pernah ikut campur waktu lu mau mencalonkan kepala kuli. Betul emang. Tapi kenapa adek lu kasih gua nih buat orang bertiga nggak pernah lu sentuh? Yang namanya orang mah saudara kecubit kulit ke bawah daging. Oh, iya. Kalau gua senang masa adek gua susah. Itu urusan lo. Yang penting iya. Kasih gua nih orang bertiga. Iya. 3 gudang, 3 gudang, 3 gudang. Bukan begitu, Le? Mendingan begitu. Bukan begitu. Apanya? Iya begitu. Ya, apanya begitu? Saya nggak tahu menang apanya, Pak. Ini masalah gudang. Ini masalah gudang. Masalah gudang. Jadi yang gua berbuat sekian tahun adanya modal gua gede. Hah? Sekarang dia meminta gudang yang gua pegang. Oh begitu? Iya. Gimana urusannya nggak datang-datang minta gudang aja? Iya. Siapa nenek? Saya bayarin. Siapa yang mau dibayar? Lu gua bayarin. Bayarin saya. Bawa pulang ke rumah kalau nggak habis rumahnya saya takalin. Iya, dia anak yatim. Anak yatim nggak apa-apa. Saya mau bayarin. Puasa orang 30 hari paling dikit 9 nomor 32 hari dah. Jadi gua kira begini aja dah. Iya. Lebih baik lu pegang yang di Muara Baru. Yang di Priuk sampai Pasar Lur pegangan gua sampai ke gudang peluru. Di Muara Baru cuma 2 gudang, J. Iya. Mana cukup gua orang bertiga. Tolong gua minta sama lu dengan sadar. Lu kan pada mampu kerja di Priuk. Yang mana aja lu minta, pendatang baru lu pinta, yang lama lu jangan ganggu. Lu kan tukang jalan. Oh berarti lu nggak mau kasih? Ya jelas. Nih, jangan sampai gua ngadat di rumah lu. Jangan sampai gua ngadat di rumah lu, gua acak-acak di rumah lu. Udah gua rampas semua. Lu tahu? Gua bukan mental tempe, gua mental baja. Nggak kena di mau sama begitu aja. Lu pulang. Pulang. Oh gua lu mau usir begitu aja? Ibarat kacang lupa kulitnya. Nih Ji, Si Bose anak yatim piatu berguru di bulan Mulud tanggal 1. Di depan si Bose lu jangan ngomong seenak lu geruta-gerutu. Gua patahin leher lu, gua ganti lu pisang batu. Tenang, gua juga ada nong pantun. Si Kilap asli anak Tengkareng. Anak Tengkareng. Baju hitam, celana hitam, kainnya lereng. Kainnya lereng. Lu tangkap di atas, gua lemparin nyangkut di reng. Nyangkut di reng. Dikit lagi tuan rumah nganterin nasi goreng. Makan mulu ya. Tapi bawangnya mau udah bau. Tahu bawang apa kan? Bapak saya. Beli kentang satu pikul. Mau diapain? Jual. Pulang. Gua nggak bakal pulang, Ji. Kalau lu nggak kasih gua, sekarang 9 gudang gua bertiga. Iya. Gua udah bilang gua acak-acak. Oh, jadi gigi lu udah merasa kerah. Lu pulang kalau pengen sholat. Matikan. Nah, si Keple itu. Le. Bocah. Baru dia tahu. Kemana orang itu, Le? Tahu, nggak tahu. Mana dia cecek? Saiki aja dikasih ampun. Iya. Bang, Saiki aja. Ini malu saya, malu abang. Aja wedi. Masa saya dilemparin sama cecek? Daripada gua dimakan komodo. Hei, saya juga pak. Ah, boleh tenaga luar gua bisa kalah. Mau lu? Tenaga dalam gua yang belum gua keluarin. Silakan. Hah? Gua rampas kepala kulitnya Bang Haji Kilah. Berikut lu gua mampusin lu. Kalau bisa bapak mampusin saya. Sebelum saya mampusin. No, ada perawannya Ki Haji gua perkosa megagang pacul. Jangankan lu memperkosa dia, no bentong. Mati saiki. Dia baru tahu. Si bule gua udah kasih pendapat gua turunin. Satria bambu. Baja mahal. Bambu 8.000 sebatang. Bang Haji dulu. Saya penasaran nih. Aman buah Bang Haji. Ini tipis bukan boleh ngerautin. Ini hari. Hah? Mau apa pak? Bang Haji Kimin udah nyiapin. Boleh? Bang apa bapak? Bangku mau disampakin loh. Ayo. Mau kering? Kering. Boleh. Ini hari loh. Tuh. Tuh bang apa tuh, Bang Rudi atau bang apa itu? Waduh minum. Waduh. Wah. Waduh. Belum mabok. Iya belum kembung kali. Waduh. Nah. Belum? Ah, iya belum mabok. Nah. Ini jurus dewa monyet nih. Nah. Pembelang. Lu mabok belum lo? Ah, belum. Belum muter. Belum muter. Nih. Itu namanya juga dewa mabok. Itu suku urang aing tah. Ribet amat gua ngomong begitu. Aku kapan mau pulang? Di kaki gua udah pakai. Main di pala mulu. Atau lu kapan nonjok? Ini repot kalau ngelayanin orang begini. Urusan abang dah sama Bang Haji. Haji, ini yang serem saya emang nggak sanggup. Dipelototin juga udah lari dah. Bahaya yang begini. Tapi lu jangan jauh-jauh dari gua. Enggak, Pak Haji. Pulang. Lu bener-bener tidak menghitung atas kerjasama yang telah gua bantu kepada lu, Ji. Lu lupa dengan gua. Tadi niat gua mau kasih, karena lu udah mengadakan perlawanan. Satu pun nggak bakal gua kasih pergudangan ini. Ji, lu mesen dah sama anak lu, sama bini lu, Ji. No. Gua bukan main-main, Ji. Ini hari, Ji. Baba ini hari nyawa taruhan baba, ya no? Malo? Iya. Pegang tongkat Baba. Baba mau balik lagi ke lembah hitam. Ya. Kalau bisa, tapi Baba udah cegah. Kagak mau ketahan, Baba nyangkutin baju dulu ya. Lo sangkutin dah. Waduh, si bule sakti, si bule. Udah mau hilang lagi, mau balik lagi ke lembah hitam kalau ini sampai pabrik diambil. Marah Pak Haji. Matikan. Ngomong opong apa sih lah? Iya Pak Haji. Iya kelamaan nih. Bapak. Pulang kalau pengen selamat. Pak Haji lihat. Jangankan baru ke Belanda. Bajunya aja nyangkut tuh. Iya. Pakai non, mampus sampai. Jangan ada rokoknya, sial. Banyak sial, temen diambil. Jangan lu lagi bangsa sialan. Lu pulang Ji. Itu, buset. Kalau lu pulang. Bu, bangun Bu. Kita rawat Bu. Ayo kita urus orang tua kita. Ya, Cing, tolongin Cing. Bu, siapa yang melakukan ini, Bu? Bosnya, bukankah itu sahabat Bapak, Bu? Lah iya, Bapak lu mau diajak lagi ke sana kerja, tuh tanya tuh encing lu tuh. Cing, apa betul? Terangin tuh sama anak gua. Bang Bosnya apa sih itu kejamnya dengan orang tua saya, Cing? Awalnya begitu, dulu katanya kawan. Tadi sempat ditanya sama encing, dia bilang katanya pengen pegang kepala kulit di Tanjung Priok. Oh, jadi hitungannya dia minta jatah. Pasti ada pemerasan dalam keluarga kita. Nah, tapi sempet. Ah, ini sama ini bertarung. Oh, tapi ini lompat karena dia bertarung. Ini mah begini saja, Cing. Perkara orang tua saya sudah dibunuh nggak jadi masalah. Tapi rasa sakit hati saya, yang namanya saya sudah kehilangan orang tua. Iya. Hah? Setinggi apapun ilmunya akan saya cari dia, Cing. Iya. Bu, betul. Sekarang mah begini saja. Untuk mengurus orang tua, mungkin kita ke pasar dulu cari untuk keselamatan. Boleh? Mau ikut nggak lo ke pasar? Saya mau bagaimana juragan aja. Sampai juragan ikut, saya ikut. Sampai 7 hari ya kalau bisa selamatannya. Sampai 7 hari. 7 hari, 40 harinya lo. Kota 50 harinya besok. Bu, Mila, perawatan orang tua, saya mau pamit. Saya mau belanja untuk keperluan orang tua ya, Bu. Kamu? Sekarang lu putra tunggalnya Bang Haji. Kalau bukannya lu siapa lagi yang ngebela? Betul, Cik. Ya? Termasuk gua. Ya. Ini disebutnya anak caraka data sawala. Artinya apa? Keponakan yang celaka tetap mencingnya ke bawah-bawah. Iya, Bu. Saya pamit ya, Bu. Kita mau olah-olah di rumah. Iya. Ya, oleh-oleh. Iya. Oh, saya berangkat dulu ya. Jangan suka mengeluarkan air mata ya. Oh. Awas jangan ke orang lain ya. Ya. Jangan ke pondok kuda lu. Berangkat dulu ke pasar buat 7 hari. Jadi janda 30 tahun nggak laku-laku. Bingung jadi janda. Kesel jadi janda. Udah tua jadi janda. Bingung. Perkosa bunting lo. Enak jadi janda lah, punya laki meribet lah. Sama janda murah 2000 ayu, cenggoh ayu lah. Enakan 2000 sejuta. Seru ini minyak angin kali seh. Gak apa-apa, jangan main bebas, gak apa-apa. Uyusan tuh minyak angin itu. Alhamdulillah. Iya, ada gantinya. Ada gantinya. 50, 20, 2.000. 200.000. 200.000 di mana kurang sampai kabrak. Gua kantongin alhamdulillah do ya. Janda do bebas jandanya. Siapa? Kenal kan muka lu? Siapa? Lu kenal kan muka? Sama siapa? Muka gua kenal nggak? Sama abang. Mana abang? Iya perempuan abang. Perempuan. Belum gua. Perempuan mah dadanya nonjol. Iya. Ini mah kempes bagaimana disebut perempuan. Udah nih mah copeng nanti gua turun gua sih. Jadi ada di bawah. Iya. Kok ada 3? Dengan dia satu. Lebihnya panjang amat. Dukunnya bukan potong. Mari saya motong. Satu mati dia motong nah. Ya, neng. Oh iya. Waduh. Alhamdulillah, gua syukurillah. Kalau ada makanan lagi lah, neng lah. Tadi manggil apa? Hah? Manggil apa? Neng. Itu dia manggil apa tadi? Mas Hawi. Emang? Hah? Perempuan apa laki? Aduh kok perempuan dong. Kakinya kanan semua. Emang kok belum bangun? Perempuan lu gua. Perempuan pada kodenya. Ini. Yang racun. Emang kok belum pisang? Emang ini namanya siapa sih? Mas Saman dong. Oh, Mas Saman. Iya. Mak. Hah? Ih, matanya dempat, Mak. Mana mata? Ini lato. Aduh, bisaan aja. Iya dong, gua mah janda dong. Janda. Punya laki 6 mati semua. 6 mati semua? Iya. Emang sakit apa? Hah? Sakit apa? Sakit nggak sakit dong. Oh. Gua jajalin cabai sekilo. Iya. Habis kalau gua pengen lagi, gua loyo dipakai mau ngapa mesin gua. Iya. Apa punya anak 3 dong gua? Siapa punya anak? Gua. Emang punya anak? Punya. Beranaknya dari mana? Dari sini berapa bokong? Dari mana? Hei, kan ada jalan air. Ini apaan? Pentil. Mau gua motor Vespa. Anak gua 3 dong. Punya anak 3? 3. Yang pertama siapa? Yang pertama si Rintik. Laki perempuan? Perempuan stres dong. Ya. Diajak undangan dong makan kue dong. Makanya apa? Nyolongin bangku 6. Tuh anak. Yang kedua. Kedua siapa? Si Lilis. Oh laki ya? Perempuan. Oh perempuan. Oh cakep-cakep anak rumah. Waktu yang ketiga. Yang ketiga siapa? Si Mai. Laki ya. Perempuan si Mai. Oh biasanya kalau yang begitu melelaki. Ini namanya perempuan si Mai. Siapa? Si Mai. Mai. Oh iya. Kesel dong. Kemarin gua kawin dong sama yang tua gua ceraiin lah. Emang kenapa? Ih kerjaannya ngalai. Ngalai kayak yang tua mah kerjaannya. Ahe. Gua cerain dapat sebulan dong. Umur berapa itu? Umur 70. Oh. Dapat lagi umur 40 dong. Kerjaan kencang dong. Oh. Sampai ke ujung ranjang didorong. Kalau yang tua? Yang tuanya begini deh. Ah, oh, ah, he. Oh. Itu yang tua. Yang muda? Yang muda nih. Yang muda kau. Yang tua ya. Yang muda. Ini yang tua. Ini si Dodo mau ngeliatin gua sih lu mah. Iya. Yang tua nih, ah, he, ah, he. Yang muda tuh ya. Yang tua nih, yang muda nih. Oh, itu yang tua. Cabur amat lah. Sering gua lu. Pemangga anak udah. Mama, marah-marah mulu. Emang? Atau jangan begitu ya. Emang? Atau iya, enggak niat mau kawin lagi gitu. Sebenarnya do ada yang mau, apa juga do. Iya. Pengen punya laki lagi, mah enak punya laki do. Nih, ya. Saya ada tetangga saya orang tua, gua sama tua pengen nyari bini yang tua. Orang mana dok? Orang Pelonco. Itu dekat rumah gua. Emang deket nggak tahu? Deket. Nah, terus saya bilang siapa namanya dok? Wajib. Hei, orang tua lah. Cuma melon di melon. Maunya sama yang muda. Yang muda dok. Tukang promo. Ini nggak sanggup. Kenapa emang? Ini jari-jarinya dok. Bisa gua 2 minggu meriangin. Kumaha anak udah lah. Siapa? Si Rintik. Si Rintik emang kemana dia? Biasanya dia belanja udah belum pulang. Belanja? Iya. Ya, emang jangan suka banyak melayap gitu. Iya. Ini mau dipanggil dia nih. TV mah punya dong, gua mah nggak punya setoboknya. Nggak punya apa? Setobok. Setobok. Tuh yang 300 apa namanya? Tombong. Iya, gitu tombong. Aduh, tombong tombong. Mana anaknya? Si Ritik panggil. Emangnya mulai panggil mau suruh apa? Ayo, mudah nih anak mah dok. Iya. Biar stres juga. Iya. Yang perempuan tuh yang pertama tuh ya. Iya, si Rintik. Emang mau dipanggil mau disuruh apa? Ayo, disuruh masak, suruh apa dok? Oh iya, emang dia dong. Udah panggil dulu panggil. Panggil. Iya, ini gua perkosa terkait biarin. Saya nggak kasih ini. Gua mah kalau merkosa kalau belum mati belum berdiri ngusak aja. Saya kasih dia. Panggil, jadah anak kemana? Taik. Wek. Ini mendem nih kalau wek. Taik. Wek. Mampus nggak mau orang jadah. Mana tuh anak dipanggilnya? Taik. Dok, babi serepong liwat. Iya, mirip emang. Gerbang-gerbang belum ketok oyak sih. Taik. Mana tuh anak tuh? Nenek-nenek diterajang babi. Ma. Ma. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya, Mak. Saya siapa ya? Anak Mak. Anak Mas siapa? Saya si Rintik. Oh, Rintik. Anak emak dari mana? Dari pasar, Mak. Dari pasar? Iya. Ngapain ke pasar? Belanja, Mak. Emak udah belanja tadi. Belanja? Emak beli sayur bayam, terus? Gesim, kangkung. Tapi emak nggak beli kol. Nggak beli apa, Mak? Kol. Saya mah nyariin Mak kemana-mana. Duh, di pasar rame dalam. Nyariin Mak mah jangan susah-susah di pangkalan beca. Hai. Di pasar rame, Mak. Atuh rame. Saya nyariin Mak nggak ada. Di pangkalan beca mah asal cendeluk aja Mak. Ini ngomong-ngomong berat, Mak. Berat? Emang kenapa? Saya mah sayang sama orang tua. Iya. Dari dulu kita susah aja nggak senang-senang, Mak. Atuh Mak juga sayang sama anak, Pak. Iya. Mak mempanin vitamin segala apa supaya gemuk kan buat lebaran haji. Udah ketolong. Siapa bakal lebaran haji, Pak? Emangnya saya sapi apa? Saya mau kok. Ini Mak turunin, Mak. Mari. Kata saya, Mak. Mak jorok ya, Mak? Emang kalau udah tua jorok? Masa orang tutup disko? Mak bingung, Mak. Bingung kenapa? Kita nggak kaya-kaya, Mak. Ngepet kan jadi babi. Atau mendingan lu aja gedean. Kenapa? Jadi babinya enak. Terus? Gedean. Ya, pas itu jadi gedean. Saya? Iya. Nah, kalau saya kecepet di pintu. Cepet di pintu. Sekalian gua kejet sekali. Mak, nggak sayang sama saya, Mak. Kan saya paling yang tua, Mak. Orang mau bagaimana aja nih si Rintik jadi janda, udah lama lakinya mati gitu. Orang mau bagaimana doain laki saya kalau udah mati. Lu ngomong apa lu? Siapa? Emak saya, Bang. Iya. Orang mau bagaimana aja kalau anak paling tua kan udah jadi janda tuh, udah kawin dua anak. Siapa? Kan adik saya mah belum pernah kawin. Oh iya. Saya mah kan udah kawin, tapi sekarang kesian lakinya mati. Laki siapa mati? Laki saya, Pak. Mati. Iya, Bang. Innalillahi. Woi, ada. Woi, marah-marah. Mantu mati, mah atuh doain apa? Doain. Lakinya dia kan mati, berarti mantu, doain. Doain. Woi, ada. Ada siapa? Emaknya. Ada udah, ada. Kan ini emaknya bukan lakinya. Mas saya. Lah emak apanya? Mau gonceng pulang lu biarin. Lah numpak mobil sih. Mobil kemana? Mobil truk lu. Kan lakinya tukang beca. Woi, lewe. Oh, udah. Tik. Laki-laki mati. Tik. Apa, Bang? Ini dulu mau Pak Haji ngomongnya Bapak jangan Haji. kotor. Emang udah ada apanya? Ada kontol ya. Papa Haji nggak boleh kotor-kotor. Mak, mak. Anak lataan pakai dilaga-laga. Mama begitu. Orang mama mikir. Kalau jadi orang kaya mama, jadi orang kaya. Tuh, saya tuh ngomong caprak dah. Bodo amat. Kalau orang susah mah kudu rumasa, mah ngebecak apa jangan anak dibanyakin. Waktu bapak lu pengen bagaimana? Udah gua kasih gua dosa. Atau bapak saya siapa coba mak? Wah, gua juga bingung. Saya belajakinnya dari mana? Dari mulut tuh. Wah, kurang lu. Itu di dalam mak embik aja mah makan jengkol kali ya? Kalau jengkol karbit tuh mah. Mak, daripada kita ribut aja, ngomong. Daripada kita ribut. Pegang. Hei. Kita di rumah dulu. Dari rumah dipegang lembek ya. Pegang. Woi, malu sama Bapak Haji. Lah bini gue ini sampai ngelarang lah. Oh bini. Mana bini? Lah, emak bukan emak saya. Tabok. Orang mata duduk tuh beneran kuping gua tuh. Lu orang mata. Mau gonceng pulang dari. Kuping gua kayak panas sih. Orang mata dong. Mari. Aduh, barangan lu, makan. Ih, jalan. Ih, terus dia. Kenapa jangan dilalagain apalah. Emang kuda ada apa? Ada kontolnya. Begel, kontol kuda. Kenapa malu? Aduh, kalau lu kenapa lu nyeng? Kenapa malu saya sama Bapak Haji ya, Bu Haji ya? Nggak boleh ngomong jorok-jorok ya. Ngomong apa? Ada kontolnya. Sakit tolong. Kuda. Assalamualaikum. Kamu. Mak. Ya. Saya kenal sama saya, Ipan. Kenal. Ipan. Iya. Apa tuh? Saya datang nih nawarin emak. Iya. Saya mana emak pernah baik sama saya. Iya, iya. Bini saya tadi nih beli ikan bandeng banyak banget, Mak. Tuh enak tuh bandeng, Mak. Sampai 2-3 kilo, Mak. Enak tuh. Jadi nggak habis. Mak doyan ikan bandeng? Doyan. Mau, Mak, kalau saya bagi? Mau. Iya, kan ikan bandeng Mak enak, Mak. Iya. Dia mah dagingnya enak. Atau bubu. Tainya juga enak gitu. Itu mantap pakai nasi ayam. Serai, salah. Iya, dikunyitin ya. Iya, kuning. Tuh, bener kata Bang Dodo, dia mah pakai serai enak tuh. Bener, tetangga tuh dong. Ma doyan ikan bandeng. Doyan. Tainya juga ma doyan. Paling enak. Kalau enak kalau ma doyan mama, iya. No, datang ke rumah saya ya. Iya. Ntar di rumah saya no. Iya. Ini saya lagi mepes tainya, ma doyan ya. Enak tuh. Mantap tuh. Bandeng bininya mepes. Bang. Mak, bagaimana sih, Mak? Makan doyan ikan bandeng. Ikan bandeng mah enak, dagingnya digoreng, tainya dipepes, enak. Iya. Bininya. Ma datang ke rumah saya no. Ya. Bini saya lagi mepes tainya gede, mah. Kecapin, kecapin. Matain kemangi, Mak. Tolong, ini dengerin, ini. Ya, ya, nih, ini dengerin. Kalau tai ikan mah dipepes, taruhin kemangi, enak, Mak. Dikunyitin, dijahein. Bukan ngomong begitu. Campur didasiin, Mak tuh. Nih dengerin nih, tadi tetangga tuh. Ya. Jadi gue beli, gue mampus. Bagaimana, Mak? Ya bini saya mah beli ikan bandeng 3 kilo. Ya. Lagi digoreng no ikan bandeng. Ya. Ma kan doyan ikan bandeng. Ikan bandeng mah enak dagingnya. Ya. Tai juga enak dipepes. Nah. Ma datang ke rumah saya. Ya. No bini saya lagi mepes tainya gede kayak lengan mah. Nggak sanggup lah. Enak kok. Mending tainya gede gini kalau gede gini. Enak itu. Udah mak. Dah. Ma minta lagu sana, Mak. Udah bingung. Besok lu doyan tai kiper. Hah? Tai kiper doyan. Enak itu. Kayak kiper main bola doyan lu. Tolol, apa ya enak nih enggak ada. Mak daripada ribut aja minta lagu kalau jodoh mak. Janda mana? Janda mana? Janda mana? Terus? Janda mana? Duda mana? Duda mana? Itu lagu apaan itu mak? Wah, mak juga bingung. Janda mana banyak minyaknya. Ini saya yang banyak minyaknya mak. Salam. Ada apa? Minta lagu. Lagu apa? Kali jodoh. Mak bisa nyanyinya? Bisa nyanyi mak. Jadi maksudnya nih dimusikin? Iya. Bisa nggak? Abis kalau menyanyi? Gampang. Oh gampang. Ajarin tuh gampang. Contohin mak. Contohin. Contohin. Belum bisa bang Bambang? Belum bisa. Belum. Anak lama-lama. Kan belum tahu. Bisa nyapa lu? Nih gampang kali jodoh mah. Dang dong ding dang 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 percet tuh. Kalau ngapain? Kalau saya nyanyi. Kalau menyanyi gampang begitu. Iya. Bagaimana? Dang dong ding dang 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 percet. Oh iya. Ada percetnya sih mak? Percet. Oh. Bisa. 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 Coba kalau menyanyi gampangnya begitu. Iya. Keramat apa Pak Haji? Di kalian ke. Dung dang ding dang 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 percet. Udah jangan mau ikutin dulu gua dong. Emang ajarinnya begitu ya? Gampang dong, gampang. Oh, gampang. Iya. Mukul gampangnya begitu. Di dang. Iya begitu gampang. Oh iya. Pakai suling nggak? Pakai. Oh, jadi satu-satu ya? Iya. Iya. Kendang, suling, keromong, eyang, kendang, terus kumpling. Iya, satu-satu buat lu bener teliti nih. Atuh gua. Iya. Menyanyi dulu. Gua nyanyi dulu tuh. Contohin dia bisa tuh. Bisa ya? Iya. Contohin mah. Hai, bapan rapat Pak Hajat. Ada kali goceng mah. Udah siapin. Saya rapetin. Lagu apaan ini mah? Atau mah kali jodoh sih begitu. Yang tokong ah. Engkau gua mati. Orang yang lain sih mau iya. Yang benar mah. Nah enak dah. Ah, enak. Oh jadi maksudnya bareng gitu, nggak satu-satu. Iya oke. Buat Bapak Johan. Hai, Bapak rapat Pak Haji, saya rapotin. Nyanyi mak. Lah katanya suruh bareng, itu bareng. Kenapa emang? Maksudnya, oh yang enak gitu. Iya, sudah kalau gitu. Atau mak ini lagu nyiksa amat mak. Aku nyolong ayam, bukan pakai aja. Gila, 70. Gila, 80. Ini kapan nyanyinya mak? Pakai sendal 80, pakai sepatu 80. Besok mak pakai jepit aja mak. Ai, keramat apa penonton di Kaliangki? Anak nyanyi mau becam ya? Iya mah nggak becam mah capek kowe. Becam berapa kowe capek toloyo. Punya laki mana kan tukang becam mah. Emang? Turunan senang. Mama mau ngebekin palamu. Bodoh amat, stres ini rumah. Ai, keramat apa Pak Hajat di Kaliangki? Giniin. Makasih Bapak Haji, supaya panjang umur, dibanyakin rezekinya ya, Pak. Makasih Pak Haji. Iya. Sehat, panjang umur, banyak rezekinya. Kalau gua bagi, tertagih ke lu. Gua jual ke tukang rokok. Perempuan sebenarnya nggak boleh ngerokok, Mak. Kata siapa gua mau doyan. Jimat apa-apa dipakai. Ada kali capek lagi, Mak. Setor motor aja. Bawa mobil gua ngaku motor. Mobil gua taruh sono kan motor mah. Siang malam saya tangisi. Alhamdulillah Pak Haji, panjang umur, banyak rezeki. Iya Maya, kita doain ya Maya. Amin. Kalau Pak Haji lompat, ada kali gocap lagi malah. Tenang Mama, udah dipisahin bensin sama kereta sama Pak Haji. Emang gua ayam sakit di belakang. Iya, pulang ke Tanjung Pasing kelepek kelepek kelepek. Kalau Pak Haji lompat, mau sama yang megang. Masih ada, Mak? Ada. Ini, orang sini. Tanjung Burung Kampung Mayang. Ibu Haji mah udah tidur kali ya? Belum, ada. Belum, masih ada. Pak Haji ada. Iya, Ibu Haji, Bapak Haji. Ayo, pemuda kayak. Tanjung Burung Kampung Malang. Baru mau turun. Iya. Mau kemari musiknya udah berhenti ya Maya. Kita juga kemari. Iya, kagak kemari mah bersenang ya Maya. Iya. Buat ke pasar nggak punya duit dong, bajunya begini-begini mulu. Ntar beliin baju. Emang nggak kaya-kaya dari dulu. Bagaimana kalau nggak becak kaya? Ya, mah besok. Woi, itu dikasih apa itu? Rokok. Kasih rokok itu tadi. Iya, rokok. Itu apa itu? Rokok filter sama Samsung. Oh no, apa itu? Duit. Duitnya berapa duit? 50. Oh, beli kain putih tuh. Hei, emang gua mati. Tenang sama ibu aja ntar ditambahin. Tambahin. Iya, dia udah turun kemarin. Iya, ya. Ini adek lu pada mana? Oh, saya bingung sama adek-adek. Tuh, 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 tuh. Mak, ini yang keberapa ini, Mak? Kedua. Nah, kita? Pertama. Oh, ini? Nah, bapaknya siapa? Bapak kita siapa? Udah jangan nanya bapak, gua mah balik ngeluyuk. Saya mah pengen tahu, Mak. Bapak saya siapa, bapak dia siapa? Udah jangan rewel nanya bapak. Udah tuh, dipegangin aja tuh. Mak, apa? Mak, mau pengen ke pasar. Jangan gendong-gendong ke bini gua, no. Nah, bini gua. Dulu ada bini gua. Tidak. Mak kenapa betah amat? Lainnya gak laki gua mau mati. Ini gua tabok. Ada bini gua, tapi diem aja. Katanya anak. Iya, katanya anak. Mak, kita gendong, Mak. Jadi budak. Tuh, kalau saya mah jadi budak. Mama di belakang, ini di depan, Mak. Aduh, bisa makan-makan. Itu bobokong, Mak. Mak, bobokong itu stop itu. Mak, baik. Jangan ngelamunin, dong. Pikiran apa emang? Salam. Ini bapaknya tukang bohong siapa ini? Anaknya mana yang bapaknya tukang bohong? Mak. belajar nyanyi, Mak. Emang bisa nyanyi? Atau bisa, Mak. Ya, coba kayak tadi itu yang anak kecil itu nyanyinya. Iya. Bagaimana nyanyinya, Mak? Nyanyinya tadi apa gua lupa. Pirang-pirang runtah gitu, Mak. Pirang-pirang dulu. Itu kayak orang Arab. Pirang-pirang. Orang apa namanya? Runtah-runtah-runtah gitu. Udah kagak bisa nyanyi lah. Coba enam coba dulu, coba. Mak udah ngomong nyanyi. Iya, coba. Nyanyi lagu apa, Mak? Lagu apa aja, Mak? Pirang-pirang runtah. Tuh, tuh Neng, dipanggil Neng, tuh Neng. Tuh, lagu dingin tuh. Lagu dingin. Iya, dari Bapak. Lagu dingin. Dia mau belajar nyanyi. Lagu dingin. Dari Bapak. Gua yang megang ini. Oh, Bapak Ompong tuh bapak kacamata lah. Bapak ganteng aja udah. Buat Bapak Haji gini sekeluarga. Emang bisa nyanyi kan? Asik. Jaketnya di atas, Pak. Dingin, aduh dingin, seperti makan nasi yang dingin, tambah dingin, bertambah dingin, sampai pusing, pikiran pusing. Jangan bilang janji, kalau tak sanggup abang tepati. Kopi tubuh tinggal pasir, mati ngantuk, barangnya susah. Asik. Satu lagi, Bapak. Biar ketrek-ketrek semua. Dulu berjanji mau datang melamarku di bulan Rue, ini mas kawinnya. Tapi sekarang gini kok jarang-jarang pakai alasan lantaran tanggungan. Tidur miring, rasanya hangat ada di samping. Tambah dingin, bertambah dingin, malah pusing, ujung keliling. Lanjut, Pak. Lanjut. Iya. Apain dong, Pak? Bareng, Pak. Goyangin, Pak. Oh, udah. Bapak Pak Haji Gemi sekeluarga. Dingin, aduh dingin, seperti makan nasi yang dingin, malam dingin, bertambah dingin, malah pusing, pikiran rusing. Terima kasih, Bapak ya. Makasih ya yang udah ngasih sawerannya, Mak. Iya. Jalan ke pasar ini. Pasar, Mak. Oh, Ya. Pandangan. Ntar Yai kan di rumah. Iya. Ayo, lu di rumah, Tik. Ya, Mak. Dah, ntar gua beliin makanan yang paling enak. Oh, apa, Mak? Paku halus. Ayo. Iya, Mak, ya. Ya, ayo kita jalan. Masuk di rumah gua kunci. Waduh. Yeah. Mak. Aduh, anak muda ngikutin melulu. Keren, Mak. Keren apanya? Oh. Ambil yang mana? Oh, yang ada kumisnya. Gua milih yang kuping caplang lah. Ih, selera mah begitu. Oh. Oh, yang caplang nggak ada. Yang caplang. Cie nyariin lo ya, ma nyariin. Cie. Yang caplang lagi beli nasi goreng katanya buat emak. Ma jatuh cinta, Mak. Demen. Kalau nggak, kalau listrik mati kipasnya gebes adem. Kayak lenci kupingnya. Turunan lenci kali ini. Ma dari mana mau kemana, Ma? Dari rumah mau ke pasar. Oh, mau ke pasar. Iya. Itu siapa dua orang, Mak? Ini anak saya. Oh, anaknya. Yang ini siapa ini? Ini juga anak saya. Kok kepalanya tiga? Tete di dua mah. Gua jelasin aja lah. Perempuan ini gua juga. Pacar. Hah? Baru punya pacar. Ini baru pada lulus. Hai, Pak. Ini bapak. Hei. Oh. Tahu perempuan, tahu seksi, weh janda, weh. Janda. Oh, ini janda? Janda pirang. Oh, bukan janda botak. Hei. Siapa namanya? Mas Aman. Oh, Mas Aman. Iya. Ma? Ya. Seumur hidup saya. Oh, iya. Baru kali ini ngeliat perempuan kayak begini. Emangnya? Set. Ma terbuat dari apa, Ma? Saya dari uli panggang. Oh. Terus? Dipanggang, dua gue jadi saya. Oh. Nanyanya rapi nih orang. Ada menjerutnya soalnya. Jadi gue dorong ke bawah ke sini. Kok matanya ada empat? Lato-lato. Lato-lato. Meturunan senang ya? Eh, jangan nanya kalau. Oh. Ini ya siapa? Anak saya yang bontot. Yang ini? Anak saya juga. Oh. Yang di rumah ada juga satu. Enggak nanya. Karupuk. Oh, tukang kerupuk. Asal gini hari ada tukang kerupuk. Iya. Tetap dibeli ke alon. Mak. Ya. Kacang garing. Bodo amat, bisa membeli lah. Ini anak mak bener. Iya. Asli. Iyalah. Emang ada apa sih? Saya heran aja. Hah? Ini lagi cobak-cabak mulu. Mak ke pasar bertiga. Iya. Laki emak mana? Saya mah janda. Anak emak? Perawan. Yang ini? Perawan. Nggak percaya. Emang? Belum nyobain. Emang gak hijau. Karupuk. Berisik bang kerupuk. Dari dasar ketemu gua injak kerupuknya dari. Ini begini, Mak. Iya. Ini centengnya majikan saya. Mana nyai? Oh iya benar. Saya bego lah. Servis jok kursi kasur. Udah malam di pasar benar. Ada udah malam. Lagi dah coba servis gigi ada nggak nih buat dia nih? Ye. Kok mak kakinya kanan semua? Gua burung bete. Mak. Ya. Paket bisu datang ya. Bang paket banyak. Tom, mau nanya silakan. Mau. Mak. Ya. Sudikah kiranya saya kenal dengan anak emak? Ya sudi dong. Coba, Mak. Iya. Nong, namanya siapa, Neng? Oh, nanya saya dulu, baru kasih dia. Mak, iya. Justru tadi saya mau nanya emak. Nanyanya rapihin apa? Di bego nih. Sekiranya saya umpamanya mau nanya anak emak, iya. Boleh nggak, Mak? Ah. Yang ono, Mak, yang baju ono. Begitu. Iya. Ada kali gocap, Mak. Mak benar janda? Janda. Yang benar? Iya. Berapa tahun? 30. 30 tahun? Iya. Besok ikut saya. Oh, nikah. Ke tukang las. Cablang. Hah? Yang itu siapa? Si. Gimana kalau dia mau sama ini? Hah? Ini. Embung lah. Kenapa? Utangnya banyak. Oke. Mati kelas berbayar lu. Oke. Pengelas. Oke. Tuh, aki tuh. Oke. Aki bekas. Ini aki beca nih. Beca ada akiknya. Zaman modern. Boleh kan, Mak? Boleh. Coba, Mak, kasih kesempatan. Yang itu, Mak. Main. Rasanya wajahnya keibuan, Mak. Saya seneng yang kayak gitu, Mak. Lu kenapa ngomong? Hah? How are you? Why? Woi, ngomong gitu ngomong apa lu? Bahasa Inggris. Oh, iya. How are you? Hawaii. Ngapain ke Hawaii? Itu lu Hawaii. You orang? Menghalangi pemandangan. Tahu. Pacaran. Woi, barbar malah gua copot lu. Aku seneng kayak gini. Mas, sekarang ini aja, Mas. Iya. Ini kan anak Mas. Iya. Kebetulan ya. Ini anaknya majikan. Iya. Ponakan saya. Oh. Pengen kenalan sama dia. Betul, Mak. Mak, ke depan. Ikut saya makan nasi goreng campur. Nasi goreng campur. Iya. Campurnya telur, ayam. Bukan. Apa? Campur lumpur. Sama gua luku kali ini. Kok siku semua laku. Ayo sini, Mak. Ayo, ayo sini. Siapa sih itu betul ibunya? Nong, kamu betul mau ke pasar? Iya, saya mau ke pasar. Nama kamu siapa, Neng? Mamai. Mamai. Dekat sama saya. Ini udah Juni, Bang. Saya Mardani, kamu Mamai. Dekat kayaknya, Nong. Namanya siapa? Mas Aman. Mas Aman. Ya. Dekat sama saya. Dekatnya? Nama saya, ya. Gua Marit. Tolol. Kenapa? Itu orang tua gua. Kenapa, Bang? Kita belum kenalan. Lama, lah pasti Om Marit udah. Kita belum kenalan. Besok ngelas lu beres, lu ngelas acak-acakan. Besok gua alhamdulillah sih, ngelas saya 800. Emang siapa? Ngelas jelek jasa. Sini mah jago bape dulu. Boleh dong kalau seumpamanya nanti saya datang ke tempat kamu. Karupuk, karupuk. Kerupuk, saya Abang tunggu mau ini. ngapain ke rumah saya? Emang kagak boleh? Kamu perawan, saya perjaka. Emang iya? Wah. Perjaka dari mananya? Wah, maluku nih perawan nih. Ha, ha. Mak, saya ini baru lulus, Mak. Jadi saya belum ngerti wanita, Lulus Mak. apa, Bang? Hah? Lulus apa? Itu pesantren di belakang. Emang ada, Mak? Ada pesantren di Pondok Kacang. Ini itu bukan pesantren ini. Pesantren kilat kali ya, Bang ya? Betul, Nong. Mai, Ya. semenjak pertama kali aku jumpa denganmu, Kenapa, Bang? rasanya ada getar cinta di hati ini. Abang gombal. Tidak, sayang. Mai, petik limo jangan tengari. Petik yang tua kena yang mateng. Kalau saya mau kakak sendiri, pasti orang tua saya bakal datang. Mau ngelamar. Buat apa? Ki Haji Metal. Gini, kalau kita bicara sama wanita harus waspada. Sebab wanita itu ada arti dan makna. Ada artinya. Ada. Kalau wa, Wadah. wadah. Ininya nitip. Kalau tanya senjata. Kalau disambungin apa coba? Wanita tetap nitip senjata. Nah, kalau barang lu ngamuk mau nitip di mana? Wah. Tapi barang saya belum ngamuk loh. Saya nggak ngerti ngomong apa sih, Bang. Saya juga nggak ngerti. Nggak ngerti ini ngomong nitip apa ini. Kalau tete saya bangun nitipnya di mana? Aduh, Mas sakit, Pak. Mai, berjuta bintang di langit. Nggak ada, nggak ada, nggak ada, nggak ada. Pantun saya. Oh, pantun. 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 Iya, Berjuta bintang di langit. ya. Cuma satu yang bercahaya. Terus? Berjuta gadis yang cantik. Cuma mama yang aku suka. Oh, Mas Saman. Oh, abure. Bapamu tukang es ya? Kau tahu? Kau telah membekukan hatiku. Oh, abure. Oh, Mas Saman. Bapakmu jarum tulis ya? Udah berhenti. Remjada. Japlang, japlang. Oh, mama. Japlang. Dulu bapakmu petani ya? Kok tahu? Karena kamu sudah menanamkan benih-benih cinta di hati ini, Nong. Oh, Neng Saman. Oh, abure. Di butik buah kelapa, dibungkus dengan kain. Cantik tidak berapa, hancurnya bukan main. Japlang, japlang, japlang. Udah amat. Oh, bang. Abang. Abang bajunya warnanya hitam ya? Itu ungu, bukannya biru. Oh, saya salah. Karena cinta itu kan buta. Udah berhenti. Oh, Mas Saman. Ma, Ma, dulunya dagang cilok ya. Bang Fatimah udah nyolok cok. Oh, Neng Mamai. Iya, Bang. Naik kereta turun di Tegal. Terus? Kembang melati bercabang dua. Kalau cinta jangan ditinggal. Sehidup semati kita bersama. Oh, Neng Saman. Kucing kurus mandi di papan. Papannya si kayu jati. Badanku kurus bukan kurang makan. Mikirin setoran beca belum keganti. Japlang, japlang, japlang. Maaf ya, tukang las. Makan pepaya campur ketumbar. Bodoh amat. Oh, Neng Mamai. Iya, Bang. Kalau memang Neng Mamai minta dibelikan celengan Semar, Es bonbon gagangnya kayu. Kalau memang Neng Mamai minta dilamar, nanti kalau kebun abang udah laku. Kebun yang mana? Nah itu. Kebun siapa ini? Lu malah Pak Haji lu dijual sama lu nih. Surat-surat pesisi katanya nggak ada lu. Iya, no. Abang. Karupuk, karupuk, karupuk. Lu keluar bang kerupuk banyak-banyak kerupuk itu. Abang terus-terusan merayu saya, emang nggak punya pacar? Oh, Neng Saman. Oh, kabur. Seumur hidup aku, baru kali ini megang tangan perempuan. Oh, halus. Bukan halus, kayak setang beca ini mah. Caplang, caplang, caplang. Pakai dulu. Memang betul saya sedang merayu kamu, dong. Dikarenakan aku masih sendiri, belum pernah punya pacar. Oh, jomblo. Jomblo apaan ini? Jomblo sendirian, tolong. Oh. Tidak ingin melihat ganda di dalam kolam. Mau kok ikan lohan begini aja. Jalannya kecemplungan. Ma, itu betul anak emak sih, Mak. Cakep banget sih. Iya, anak saya. Ih, nggak disangka emak bikinnya bisa. Abang, ya, emang nggak pandai buat pantun. Apa itu? Tapi saya bisa bikin abang kelepek-kelepek pakai lagu. Oh, kamu bisa bernyanyi dong? Iya. Oh, aku paling senang itu. Ya, ya Ma ya. Gak apa-apa kan, Mak? Iya Bang Mardani. Ternyata suaramu bagus sekali ya. Iya. Lu pengen jadi penyanyi kan? Boleh mak? Nggak usah dibalas, suara saya balas. Saya lagi batak-batak, jadi ngomongnya berubah. Neng Mamai. Iya bang. Kita sudah saling tukar pikiran. Kita sudah saling berbagi. Iya. Mak. Mak genit ngeladenin dulu. Iya, sekarang kan saya sudah kenal sama si Mama. Kemungkinan kalau suatu saat nanti saya datang ke tempatmu, boleh Mak? Boleh. Boleh ya Mak ya? Iya, ini kan kebetulan saya juga lagi mau ke pasar juga, Mak. Iya, saya juga belanja. Kebetulan juga orang tua saya baru saja meninggal, Mak. Oh, sama. Oh iya. Ya, saya mau belanja sama ke anak-anak saya jajan. Oh iya, sama saya juga, Mak. Mau 7 hari sekalian, Mak. Oh, begitu. Iya dah. Iya. Ya, Bang, hati-hati, Bang ya. Iya, nanti kita ketemu di rumah ya. Ya. Melas, nggak beres, melas dulu. Ya. Ayo. Siapa, Mak? Mau kemana, Mak? Balik, Pak, mau belanja. Pulang. Belanja, Pak. Udah banyak kumpul belanjaannya. Banyak sampai belakang. Anak emak. Ya, anak saya. Anak emak. Jun, gua bingung, Jun. Anaknya cakep-cakep, emaknya kayak gini. Gua kira nenek gayung kali. Mak. Ih, dulu masalah pulang gampang, Mak. Kalau emak pulang hari ini bisa. Ya. Tapi anak emak. Kenapa? Kenalan dulu sama saya. Kan tadi udah kenal. Belum, saya belum kenal. Neng, siapa namanya? Nama saya. Iya. Siapa namanya, Neng? Oh, Memei. Oh, Mamai. Yang ini? Lis. Nah, Lis. Panjangin. Buka. Kenapa lu? Hah? Dikasih aja sama orang ini. Ini perempuan kita, milik kita. Meleng gua. Abang, kenapa dong? Tuh tangan Neng merah. Kamu diapakan? Kamu disiksa sama dia. Kamu apakan pacar saya? Ini tangan pacar saya sampai merah kayak gini nih. Jangan bikin ribut. Ini main di belakang. Ini ngapain main di belakang gua aja nih? Hah? Mau ngapain main di belakang gua aja lu? Dompet gua hilang, gua tangkep lu. Ini gudang gua, tempat dagang gua. Lu ada apa pada ribut di sini? Hah? Lu berisik aja sini. Apa yang ribut? Ayo, ayo. Anak saya Pak dibawa sama dia Pak berdua. Karena anak lu, lu di sini mengganggu pekerjaan gua. Iya. Yang mana anak lo? Ini. Ini dua, Bang. Ini dua. Ini? Iya, anak saya. Lato-latonya gede juga nih. Ini, ini bukan sewajarnya ngelawan mak. Ini mah ini timpalannya. Oh iya iya. Ya, udah mak udah nang diem aja di sono. Oke, oke. Sini tong. Hei, Teng. Mau ngapain lu datang kemari? Jin kenal sama dia. Nah, ini mah yang tadi jam 12 datang ke rumah orang tua lu. Hah? Ini orangnya, kalau pengen tahu. Oh, jadi ini? Iya, berikut bertiga masih keplek. Ada apa lu? Hai anak muda. Ini orangnya namanya si bos. Lu nenek-nenek lu bawa no? Hah? Nenek-nenek. Mau ngapain lu bawa nenek kemari? Udah nggak keluar kerja nenek-nenek di sini. Saya minta tolong sama dia, anak saya dibawa rombongan bapak. Minta tulang? Minta tolong. tulang gua tuang bakso tulang. Diam. Eh, Bung. Kenapa? Dengar kabar cerita dari saya punya encing. Ini encing lu nih? Ya ini encing saya. Encing lu tuang kelapa nih. Ya mana tuang? Encing tuang kelapa? Keamanan. Oh ini keamanan encing lu. Gua kira tuang kelapa. Jadi begini bos. Kalau pengen tahu, itu yang namanya Haji Kilap itu abang kandung gua. Dia di Tanjung Priuk pegang kepala kuli sebab dia jadi haji diserahinnya sama gua. Kalau pengen tahu. Dia tapi kok kan cuma minta 9 gudang. Dia ada 22 gudang. Iya. Wajar kalau dia 13 gudang, gua cuma 9 gudang bertiga. Bulan kemarin bos saya minta 12 gudang dikasih sama abang saya. Yang mana dikasih? Lagi. Nah, akhir kemudian ini bikin rusuh. Oh. Iya. Jadi cuma ini bantu orang tua saya. Iya. Jadi sepenuhnya dia minta gudang lebih dari itu. Nah, akhir kemudian dia bawa pistol, akhirnya tembak orang tua lu. Ini orangnya yang nembak. Bung, seharusnya saudara tahu diri. Yang namanya orang cuma nolong itu wajar kalau dikasih cuma satu persatu. Jangan minta semua. Itu namanya pemerasan. Apalagi sampai orang tua saya jadi korban. Anak muda, jangan banyak bicara. Ini jagaan gua udah kuasai semua di Tanjung Priok. Siapa bilang? Lu minggir dari sini. Satu langkah pun tidak akan minggir. Lebih baik lu ikut gua ke kantor polisi biar bagaimana juga. Dikarenakan lu sudah membunuh orang tua gua. John, masih keplek. Lu habisin anak. Rupanya ini anak Haji Kilap. Lu habisin. Saudara, saya sudah katakan lebih baik saudara bertiga ikut saya ke kantor polisi. Oh, nggak gampang ucapan semudah itu. Hei, yang mau lu minggir bertiga, lu ajak kawan-kawan lu. Tidak akan mundur, saya sudah katakan. telanjangin, enakan lu ngeliat. Telanjangin mah. Woi, gudang lu ambil udah. Lu jangan ada apa-apain gua. Kalau dibuka ini orang pasti budal. Woi. Mar. Udah, Mar. Woi. Nenek-nenek ngambek dah tuh, marah nenek-nenek bawa golok. Waduh. Golok pusaka ini. Woi, ini susah amat ini. Tapi ini lu gara-gara lu rusak, besok gua nggak ada lagi. Waduh, golok pusaka. Iya. Duduk sendiri. Waduh. Tapi nggak pakai sepak lu. Tolongan lo, gua tahu lu. Lu nafsu yang ngeliat paha gua ya. Nafsu. Nafsu. Lah gua pakai kolor lu ketipu. Buka baju biru. Jangan. Lu nafsu, tolong paha gua bening tuh. Mak, orang tadi yang telah membunuh orang tua saya, Mak. Iya, Mak. Lebih baik kita lapor saja ke kantor polisi. Mak.